Þriðji fundur kirkjuþings 2022-2023 settur. Nú ætlum við að taka fyrir nokkur mál sem við ætlum að freista þess að þurfi bara eina umræðu og það eru starfsreglur sem verið að uppfæra og laga og það Bryndís Malla sem fyrir þeim. Við förum í hverja fyrir sig en við byrjum á 31. máli. Það tillaga starfsreglum djákna, flutta Bryndísi Möllu Elídóttur og Stefáni Magnúsinni. Þetta eru starfsreglunefnd og framsögumaður Bryndís Malla Elídóttir. Já, endilega, ég ætla bara að þetta rétt hérna. Forseti, ég ætla að gera hér stutta grein fyrir störfum starfsreglunefndar því nú eins og forseti sagði koma hér nokkur mál frá henni. En á síðasta kirkjuþingi var kosin 3 manna nefnd til þess að endurskoða starfsreglur kirkjunar í ljósi nýrra laga og skipulagsbreytingar á stjórnskipan kirkjunar. Í nefndinni eru auk mín Stefán Magnússon og Anný Ingimarsdóttir. Hún var aðalmaður á síðasta kjörtímabili og varamaður á þessu kjörtímabili. Með nefndinni störfuðu síðan Guðmundur Þór og Ragnhildur Benediktsdóttir og vil ég fá nota tækifærið og þakka þeirra miklu og góðu vinnu og ánægjulegt samstarf. Nefndin setti sér það markmið að vanda vel alla yfirferð á starfsreglunum. Stytta það sem hægt var og einfalda og gæta að samræmi á milli starfsreglna, að sömu ákvæði væru ekki á mörgum stöðum til dæmis. Nefndin leit líka svo á að það væri ekki hlutverk hennar að koma með stefnumarkandi eða miklar efnislegar breytingar á starfsreglunum. Og því hér lagðar fram starfsreglur til samþykktar með mjög litlum og nánast engum breytingum öðrum en sem snúa að tæknilegum lagfæringum í ljósi nýrra laga. Við lögðum líka mikla áherslu á samvinnu við þau sem málin varða. Og starfsreglur biskupafund og vígslubiskupa byggja til dæmis á tillögum biskupana frá síðasta kirkjuþingi og voru starfsreglunar yfirfarnar og samþykktar af biskupum áður en þær voru lagðar fram til kirkjuþings. Og eins það varðandi starfsreglurnar úrskurðarnefndina. Þar leituðu við að sjálfsögðu til formannsnefndarinnar, Berglindar Svavarsdóttur lögfræðings og tekið var tillit til allar þeirra breytingatillagna sem að hún lagði til. Því við litum svo á að við gátum haft einhverja persónulega skoðun á starfsreglum og úrskurðarnefnd, hvort það ætti að vera svona eða hinsegin orðalagi á einhvern annan hátt. En Berglind hafði bæði náttúrulega reynsluna og sjálfsögðu fagþekkinguna. Þannig að sjálfsögðu tókum við bara tillit til þess sem að Berglind lagði til. Breytingar á starfsreglum sálgæslu og fjölskylduþjónustu kirkjunar eru sömuleiðis gerðar í samráði við forstöðumann stofnunar. Og það var til dæmis að hans frumkvæði að við erum að svissa nafninu. Örugglega eftir að ruglast mörgursunum, en þetta til að frá honum komin. En liggja síðan nokkrar starfsreglur hjá nefndinni eins og komið hefur fram og sést á máli hérna og eftir, en það einfaldlega vegna þess að þetta heilmikil vinna og þetta nákvæmnisvinna og við viljum ekki fara að klára einhver mál í flýti. Við vorum að velta því fyrir okkur ef við ekki bara að klára þetta rétt fyrir þingi og leggja allt fram, en svo ákveðum bara að stoppa við nei því við viljum halda áfram að vanda vinnuna, leita eftir samráði og samtali við þau sem að máli varðar, eins og biskupið svo oft bent okkur á starfsregluna verða að virka og þess vegna vildum við ekki fara að klára eitthvað í flýti, heldur halda áfram að vinna vel að þessu. Því ef maður fyrir að flýta sér þá kannski hægt á að einhver fari fram hjá okkur sem betur mætti fara. Og þá komið að 31. máli sem starfsreglur djákna. Og ég ætla að leyfa mig þegar ef ekki mótmælt að lesa ekki tillögurnar allar frá orði til orðs. Því eins og ég nefndi ekki nein efnislega breytingar að ræða. Tillögurnar djákna eru nánast samhljóða núgildandi starfsreglum, en það hafast þær gefist vel og eru með elstu gildandi starfsregla kirkjuþings eða síðan 1998. Það svolítið skemmtilegt
að það skulle vera reglunar djákna sem eru þar elstar hjá okkur. Það eina sem við lögum fyrir þetta svona tæknilegt atriði og orðalsatriði að það verður við settum inn að djákna ber skylda til að mæta í starfsgæðaviðtöl hjá prófasti. En þetta það sem við erum að gera nú þegar og það er bara eðlilt að setja þetta orðalega inn í starfsreglur. Orðið laust. Enginn hefur hvatt sér hljóðs og ekki allir sammála það að taka þetta í einni umræðu. Þeir sem geta samþykkt að gjöra svo ekki að merki. Takk fyrir. Þá ber ég 31. mál upp til samþykktar. Þeir sem geta samþykkt að gjöra svo ekki að merki. Takk fyrir. Og þá málið þannig afgreitt frá kirkjuþingi og fyrir þá tekið 32. mál. 32. mál, ég flytjir tillögu að starfsreglum ráðgjafarnefnd kenningarleg málefni. Og tillögurnar, og ég ætla að fá að bara gera þetta eins með öll mál, ekki vera að lesa reglu sem eru enga breytingar á hjá okkur. En tillögurnar ráðgjafarnefnd kenningarleg málefni eru samhljóða núgildandi starfsreglum að öðru leyti en því að felld brott tilvísun til eldri þjóðkirkjulaga í 1. grein. Og þess vegna þarfnast tillögurnar ekki nánari skýringu. Gerum semst enga breytingur á þessu reglum en ekki ástæða til. Orðið laust, 32. máli, enginn hefur hvatt sér hljóðs og umræðu lokið, lagt til að máli verði bara ein umræða, þeir sem geta samþykkt það gjör svo vel ekki að merki. Takk fyrir. Þeir sem geta samþykkt 32. mál gjör svo vel ekki að merki. Takk fyrir, það þannig afgreitt frá kirkjuþingi. Og þá tökum við þetta bara í röð. Þá komið 33. mál. Ég flytja til að starfsreglum vígslubiskupa og ég ætla ekki að lesa þær reglur heldur því tillögurnar eru efnislega áþekktar tillögum sem voru lagðar fram af vígslubiskupum á síðasta kirkjuþingi. Þó það lagt til að reglurnar séu stytta lítillega og almennt ekki endurtekið það sem að finna í öðrum starfsreglum kirkjuþings eða öðrum reglum og gerði tillega að skyldum málefnum og verkefnum vígslubiskupa sé betur skipað saman í einstökum ákvæðum tillagna til að ekki verðum óþarfa endurtekningaræði innan starfsreglum. Þannig að í þessum reglum var bara byggt á máli sem var lagt fram á síðasta kirkjuþingi frá vígslubiskupónum og við lagfærðum bara örlítið svona efnislega eða ekki beint efnislega, þetta svona snirtuðar örlítið til kannski og síðan lásu vígslubiskupurnar yfir, komið sínar athugasemdir og þannig þetta lagt fram hérna. Orðið laust 33. mál. Enginn hefur hvatt sér hljóðs og lagt til að máli verði bara rætt í einni umferð. Þeir sem geta samþykkt það gjör svo vel ekki að merki. Takk fyrir. Þeir sem geta samþykkt málið, 33. mál gjör svo vel ekki að merki. Takk fyrir. Og þá það mál afgreitt frá kirkjuþingi eins og það orðað. Og þá flyt ég hér tillögu að starfsreglum biskupafund og ég ætla ekki að endurtaka það sem ég var að segja án þetta áeiginlega bara nákvæmlega sama, það var nákvæmlega sama vinnulag haft á með þessar reglur og vígslubiskupana. Tillögurnar eru nánast samhljóða tillögu sem kom frá biskupu á síðasta kirkjuþingi og við fórum bara yfir það, lögum þetta svona fram og biskuparnir voru búnir að gefa samþykki sitt líka fyrir þessum tillögum svona eins og það eru framlagðar hér. Ber ég málið upp til samþykktar þeir sem geta samþykkt. Það 2007, já. Þá flyt ég til að starfsreglum sérþjónustu presta sem ráðnir eru á vegum stofnana og félagasamtaka. Tillögurnar þessar eru samhljóða núgildandi starfsreglum og þarfnast við ekki nánari skýringar að þó lagt til að í stað orðana laga komi starfsregluna. Þannig þarna bara yfirfórum við þetta, við veltum þessum reglum aðeins fyrir okkur því það hefði alveg verið hægt að fara að krukka eitthvað í þær en eins og ég nefndi áðan fannst okkur það ekki alveg verið hlutverk okkar og við sáum líka bara hversu mikla vinnu hafi verið varið í starfsreglunar þegar það voru upphaflega samdar.
Þannig að þetta eru vel samda reglur og gilda sérþjónustu presta sem ráðnir og vegum stofnunar og félagsamtaka. Þannig að það þá líka farið að þurft að leita samtals annar staðar, en þær eru bara í grunninn mjög vandaðar og góðar reglur sem að engar athugasemdir hafa verið að koma fram varðandi. Já. Þá orðið laust 37. mál. Enginn hefur kvatt sér hljóðs og þá umræðu lokið. Þeir sem geta samþykkt að máli fari bara í eina umferð, gjör svo að gera merki. Takk fyrir. Þeir sem geta samþykkt málið eins og það gjör svo vel að gera merki. Takk fyrir. Það samhljóma samþykkt og þannig afgreitt frá kirkjuþingi. Og þá það tillaga að starfsreglum sálgæslu og fjölskyldu þjónustar kirkjunar. Ég að viðurkenna þetta finnst mér svolítið skemmtilegt mál. Vegna þess að síðasta kjörtímabili að þá samþykktu við breytingu á nafninu að þetta hét alltaf fjölskyldu þjónustar kirkjunar, en þá kom óskun að við myndum bæta við sálgæslunni og þá samþykktu við að heiti fjölskyldu og sálgæslu þjónustar kirkjunar. En svo fengum við ábendingum það frá forstöðumannsstofnunar að hann vildi hafa sálgæsluna fyrst. Þetta væri sálgæslu og fjölskyldu þjónustu kirkjunar og rökin eru að leggja áherslu á og minna á hversu faglega kirkjan stendur ávallt að sálgæslunni, og þetta alltaf vaxandi þáttur í starfi þjónustunar, fjölskyldu þjónustunar, það sálgæslan og hann vildi bara leggja áherslu á það. Og þess vegna þetta hans tillaga að þetta heiti verði svona sálgæslu og fjölskyldu þjónusta kirkjunar. Og svo getum við haft svona einhvers konar keppni, hversu oft við ruglumst á nafninu. En þannig að þetta er rauninni eina breytingin, en í þessum reglum að þá kom náttúrulega kirkjuráð fyrir og þá fannst okkur að sjálfsögðu bara eðlilegt að leggja til að biskupsembætti taki almennt við þeirri ábyrgð og þeim skyldum sem kirkjuráð hafiði gagnvart þessari starfsemi. Og það þykir eðlilegt í ljósi þess að þjónustan á sviði sálgæslu og kærleiksþjónustu kirkjunar, sem að sjálfsögðu á ábyrgð biskups. Og í samræmi við það eftirfarandi lagt til að starfsemin heyri að öllu leyti undir embætti biskup Íslands, eins og við segjum þá í annarri grein, og að biskup sitji reglur sem svona fyrirkomulega handleiðslu og kostnað og ýmislegt svoleiðis, að það sé bara sjálfsögðu allt á borði biskups og biskupsstofu, eins með ráðningu forstöðumanns, að það verði eftirleiðis á hendi biskup Íslands í stað kirkjuráðs. Þannig að þetta er algjörlega fært yfir á og undirstrikað hvar þessi þjónusta á heima í okkar góða skipulagi. Það er eina sem að gjaldskráin yrði samþykkt á rekstrarstofu eða í rauninni bara á þjónustu miðstöð, lítum við svo á, en það þá ekki gjaldskrá eða fér sem að koma nokkurn hátt frá kirkjunni, heldur frá svona þriðji aðila. Að þeir sem að sækja sér þjónustuna borgi ákveðu gjald og það þá þjónustu miðstöðurinnar að svona próforma samþykja þá gjaldskrá. Þetta voru breytingarnar á þessum reglum. Orðin laust 38. mál. Enginn hefur kvatt sér hljóðs og umræðu lokið. Þeir sem geta samþykkt að málið sé bara rætt í einni umferð, gjör svo vel að gera merki. Takk fyrir. Þeir sem að samþykja málið eins og það liggur fyrir, gjör svo vel að gera merki. Takk fyrir. Þannig málið samþykkt frá kirkjuþingi. Já, verður þetta ekki svona í dag hjá okkur? Það er búið að gefa tónu, sko, þetta er bara svona, klárum þetta hratt og örugglega. Þá það tillaga að starfsreglum áframhaldandi gildi starfsregluna þjóðkirkjunar. Og það ég verð að fá að lesa það hérna upp fyrir okkur. Það ekki að taka 39. 39, glemdi ég því? Já, það eru prestana. Prestarnir, fyrirgefið þið, afsakið. Ég held ég hefði verið búin þá. Það er sem ekki að gatri, já. Það er 39, við erum í prestunum. Það er tillaga starfsreglum presta. Og þá það eins, ég ætla ekki að lesa þær því það eru rauninni engar breytingar þar á. Nema ég bara vekja athygli á því sem við settum þó inn, að það er lagt til í 8. grein að orðalagi verði þannig að í hverju prestakalli sé einn sóknarprestur. Þetta orðalag var í 34. grein laga stöðu stjórn og starfshætti þjóðkirkjunnar
og þykir rétt að taka þetta inn í regluverk kirkjunar. Að það sé einn sóknarprestur, bara svo við séum ekkert að fara búa til einhverja flækju sem ekki er ástæða til. Og svo bara lagt til að í stað orðsins skipa í 3. málsgrein, þá komur ráða, samanber ráðning, starfsreglum ráðningu prestur, þetta er bara svona tæknilegt atriði, og svo settum við líka starfsgæða vitulinn inn í þessa reglur. Það er verið að sinna þeim í prófastæmunum og eðlilegt að það séu inn í þessum reglum, en annars er ekki efnislegar neina breytingar á starfsreglum presta og langar kannski bara svona í framhjáhlaupi að vekja athygli á málinu sem liggur inn hjá löggjafanum núna, tillaga að það verði farið kannski í nánari endurskoðun á þeim mál frá Axeli, en það fannst okkur ekki vera á þessu stigi hlutverk okkar í þessari yfirferð. Orðið er laust með 39. mál. Sigurður Grétar Sigurðsson tekur til máls. Forseti, að við vorum komin á svo flotta siglingum, ég þykir leitt við skemmi það sko. En það kom aðeins til tals með sóknarprestur, prestur og það hefur búið að vera að ræða eins sameininga prestakall og svona. Sko, í 9. greininni þá kemur sóknarprestur er í fyrirsvari kirkjuleg starfi sóknarprestakallsins og hefur forystu mótun þessu skipulag. Í fyrirsvari og forystu sóknarprest felst ekki stjórnunarvald eða boðvald yfir presti. Sóknarprestur ekki svona. Og með að vinna með hverju einustu sóknarnefnd, hingað og þangað, öllu svæðinu, og það sé hann sem taki þátt í gerð þessara áætlana, en ekki presturinn á hverjum stað. Þetta er svolítið atriði sem ég held að þurfa aðeins að skoða. Er það þannig sem við viljum hafa þetta? Er það þannig sem hugsunin sameiningu prestakallana gengur út á? Þannig og sóknarprestur skal í samráði við sóknarnefnd taka ákvörðun hvernig afnotum af kirkju er háttað, samanber starfsreglum kirkjur og safnaðarheimili og samþykktir innri mál kirkjunar, enda ber hann ábyrgð á því sem þar fer fram. Þannig að það er sóknarpresturinn sem tekur þær ákvarðanir sem hinir, allir á hinum stöðunum. Þannig að sóknarpresturinn í Austfjarðaprestakalli, það þarf að fara í gegnum það embætti ef kirkja í 100 km fjarlægð er notuð í eitthvað. Það er ekki nóg að tala við prestinn ef skilja með þessa reglu svo. Mér finnst þetta svona skjóta svolítið skökku við. Mér finnst að taka það er verið að taka býsna mikið yfir á sóknarprestinn sem mér hefur svona skilist í umræðu allar þessar sameiningar, hver prestur á hverjum stað, hann bara svolítið sinnir áfram sínu og eitthvað svona. Það eru nokkru fljótandi mál sem hafa verið, en þetta svolítið tekur af vafan og mér finnst þetta ekkert endilega til bóta. Til máls tekur Magnús Kristinsson. Og fjárhagsáætlun og sóknar sem starfsreglu þar og svo kemur setningsið að hann getur framselt þetta verkefni í hendur og öðrum presti. Og eins líka með síðustu málsgrein. Og ég skal bara taka svona raunverulegt dæmi bara úr mínu prestakalli. Við erum 3 prestar saman í prestakalli, eða voru reynda 4. En erum að vera 3 og ég er á Ísafirði og Hildur Inga er á Þingeyri og setur svo að sóknarnefndin á Þingeyri vildi núna halda fundum hvernig eigi að nota kirkjuna. Þá er miklu eðlilegra að Hildur Inga sitji með sóknarnefndinni þar og fjallum það hvernig skuli haga afnotuna kirkjuna, en að ég sé að aka frá Ísafirði til Þingeyrar sko. Það er miklu meiri hagræðing í því og við eigum auðvitað að spara í akstri. Og ég held að sé best sko að bara heimamenn á hverjum stað ákveði þetta, hvernig
afnóta kirkju eru. Þeir þarf að taka, og eins líka sko varandi gerð sko fjárhagsáætlan og svona, auðvitað fleirum en sóknarpresti treystandi til þess að vinna með sóknarnir. Það náttúrulega sóknarnir sem ber ábyrgð á þessum fjárhagsáætlun og það eðlilegt að presturinn sem að starfa með viðkomandi sóknarnefnd á staðnum að hann geti tekið þetta. Ég sé ekki að staði að sóknarprestur geti ekki falið öðrum þetta verkefni. Og hins vegar allt í lagi hann ber ábyrgð á skýrslónum. Það ágætt einhver eitt sé ábyrgur fyrir því að kirkjubókin sé færð og númerinn haldi sér og það sé eitt sem skili þá skýrslum fyrir allt svæðið inn. Þetta eru þessar messuskýrslur sko. Þannig að ég legg til við bara leysum þetta svona. Þetta alveg rétt ábending hjá félaga mínum, séra Sigurði Grétari, að þetta ekki sniðugt. Til máls tekur Arna Grétarsdóttir og eftir henni talar Jóhanna Gísladóttir. Forseti, já, mér langar aðeins til þess að benda ykkur á það að við erum með fullt af starfsöglum þar sem stendur að biskup Íslands sé að gera eitthvað. Ímynduðu ykkur það að biskup Íslands sé að gera allt þetta sem stendur í starfsöglum. Nei, hún er með fullt af starfsfólki til þess. Og það sama á við þegar við erum að reyna að setja ábyrgð á einhverja staði, það stendur að það er verið samráð. Og það sóknarprestur eigi að hafa þetta, eigi að gera þetta þýðir það að hann getur bara í einhverju samstarfssamningi eða bara munnlegum samkomulagi, heyrðu þú ferð á þennan sóknarnefndafund af því þú ert þarna og þú sérðum áætlunargerðina af því þú ert þarna. Þetta samstarf sóknarpresta og presta er þannig að þó að standi sóknarprestu þá þarf hann að sjá til þess að þetta sé gert sem þýðir aftur annað að við skulum kalla hlutina réttum nöfnum. Sóknarprestur mun alltaf í þessu tilliti verða ákveðin yfirmaður prestana. Það stendur ekki nei, en ef að sóknarprestur á að sjá til þess að skila skýrslum sem einhver prestur varðandi verka einhver annar að presta. Við þorum stundum ekki að kalla hlutin réttum nöfnum. Og þarna þurfum við pínulítið að annarkvort erum við bara öll sóknarprestar í sóknum sem sinnum sóknum og síðan bara skiptum við með okkur verkum. Þetta var ein hugmyndin sem hefur komið hérna fram. Eða við horfumst í augu við það að við erum með skipurit sem að felur okkur ákveðna ábyrgð á hvort sem við heitum prestar eða sóknarprestar. Ég held mögulega að lausnin sé að við séum bara sóknarprestar af því það er það sem við viljum starfa saman og skipta með okkur verkum. Það má vel vera að einhver prestur sem er þá ekki sóknarprestur sé bara miklu betri í einhverju áætlanagerð en sóknarprestum var ráðum vegna svo rosalega góður sálgæslu. Skiljiði hvað við? Ef við ætlum að nýta hæfileika hvers og eins þá skiptir ekki máli í hvað starfan var eiginlega ráðin. Þetta er orðið hópur sem vinnur saman og ég held kannski að þarna þurfum við að fara að endurskoða hvernig við hugsum þessa samvinnu presta inn í prestaköllum. Þetta er bara svona, við skulum bara svona ítreka þetta að þó að standi svona í starfsreglum að sóknarprestur eigi að gera hitt og þetta, þá þýðir það ekki að hann get ekki afhent það öðrum og það sé samstarfssamningur þá það ef það þarf. Oftast er bara munnlegu samkomulag nóg og það bara gengur allt ljómandi vel. Þangað til að fyrir ekki að ganga vel. Það er bara svona yfirgnæfandi, það er bara nánast allstaðar. Það er undantekningar þegar gengur ekki vel. Það er bara svoleiðis, hitt bara fær svo mikið pláss hjá okkur. Til máls tekur Jóhanna Gísladóttir og svo Sigurður Grétar Sigurðsson og þá talar hann í annað sinn. Farðu bara í ræðustólinn, taka þetta eftir. Forseti, ég þakka fyrir þessa umræðu þótt að ég taki undir með flutningskonu Bryndísi Möllu að kannski á þessu umræðu ekki heima undir þessu máli endilega. Þetta er þó mjög mikilvæg umræða til sameininga þar sem það eru margir prestar farnir að starfa saman
Ég er ekki sammála því, ég sammála Örnu að það þarf að áfram selda þetta vald, að það á ég við að við sem búum á vissum svæðum, við höldum að sjálfsögðu áfram mæta okkar sóknarnefndarfundi, aðalsafnafundi, kannski ætti það heima hér eins og Magnús Ellisson stingur upp á einhvers konar klausu, en það þarf að vera einhver greinamunur á sóknarpresti og presti, þó ekki nema til að útskýra launamunur þar á milli. Það er launamunur á sóknarpresti og presti. Sóknarprestur með skyldur sem prestur ekki með og það þarf að skýra grein að mínu mati þarna á milli. Því að annars erum við sem vorum áður sóknarprestar, erum núna almenni prestar í öllum sömu störfum og við vorum í áður. Það gengur ekki upp, þið vitið, og samstarfssamningar nægja ekki. Heldur þetta þarf að vera skýrt í reglum hjá okkur. Takk fyrir. Eru fleiri sem við, já, Sigurður Greta Sigurðsson tekur til máls og talar í annars sinn. Nei, þú varst á blaðinu hjá mér. Forseti, ég ætla að biðjast velvirðingar á að vera með gaspur úr sal, mér skilst að það sé bannað, en það kemur fyrir. En ég held nefnilega að það þurfi aðeins að vinna þetta svo lítið betur. Og Jóhanna benti mitt á mjög góða punkta að það er launamunur og og því fylgir ofta auðvitað einhver ábyrgð og það er í máli þínu, Arna, að það gengur algjör út á það að öll dýrin í skóginu séu vinir og þó að það sé 90% tilvika, ef öll dýrin í skóginu verður alltaf vinir þá þyrftum við bara tvöfalda kærleiksboð og þyrftum ekkert starfsreglurnar. En við viljum hafa strúktúra líka. Við viljum að fólk viti til hvers ætlast af því og viti hvaða skyldur það hefur. Og ég held að það þarfnast bara svolítið ítarlegri umræðu. Það stendur skýrt í 9. greininni í fyrirsvari og forystu sóknarprests felst ekki stjórnunarvald eða boðvald yfir presti. Þannig með öðrum orðum, sóknarprestur getur ekkert útvistað einhverjum verkefnum til presta nema presturinn bara algjörlega sé til í það. Og það má vel vera að það sé oftast þannig. En það er ekkert sem segir það. Svo kemur líka fram og kom nefnilega ágættur punktur hjá Jóhannu þegar hún segir að sjálfsögðu fer ég á sóknarnefnd að fundi á mínu svæði. En hvað er hennar svæði? Hvað er svæði Benjamins? Hvað er svæði presta þegar ekki eru lengur, eða þegar sjaldnast eru lengur pressetur? Þegar allt er orðið eitt prestakall með fullt af sóknum, hver segir það að, ef við tökum Húnavars prestakall sem dæmi, hver segir það að prestandi get ekki bara allir búið á Blönduósi, af því þeir vilja drekka kaffi saman á hverju morgni? Og hver segir þá að þessi prestur eigi endilega að sinna þessari sókn eða þessi hinni sókninni? Það er enginn sem segir það. Þetta er bara samkomulag þeirra á milli væntanlega. Eða hvað? Það hlýtur að vera. Þannig að þetta er svo þróun sem verið að fara í og kannski vilja sóknarböndin það, ég er ekkert samfærður um það. Það er að segja, við þurfum að hafa þetta svolítið skýrt og það var ágættur punktur hérna með að það er launamilur og í því felst einhver ábyrgð. Þetta þarf að skoða svolítið betur. Til máls tekur Kristján Björnsson vígslubiskup og eftir honum talar Axel Árnason Njarðvík. Forseti, ég tel að þetta séu bara afskaplega vel skrifaðar og góðar starfsreglur. Það sem hefur verið hérna aðeins til umræðu er skýrt, þykir mér í 8. greininni, það sem segir að sóknarprestur og prestur eru samstarfsmenn í sóknum prestakallsins og bera haga þjónustu sinni og samstarfi í samræmi við það. Þetta er tiltölulega skýrt ákvæði og tekur á akkurat þessum vanda sem hefur verið gerður hérna umtalsefni. Svo var aðeins svona misskilningur í sambandi við athugasemdum eintölu og sóknarnefnd. Það er starfsreglu tal að hann starfa við hlið sóknarnefndar, af því sóknarnefndin er sem sagt sjálfstæður lögaðili
og þá er ekkit verið að gera greinarmun á því hvort þessu margar sóknarnefndir í prestakallinu eða ekki. Hann bara starfa við hlið þessara sóknarnefndar og þar með líka allra annara sóknarnefnda í prestakallinu. Þannig að þetta er rétt orða líka. Svo ætlaði nú bara að minna á það, hérna áður fyrir þegar menn voru, barst nú aðeins í tali í gær með að það var ekki gert ráð fyrir öðru en sóknarprestum. Það var bara ekki til orðaforði í kirkjunni fyrir aðra en sóknarpresta og prestar voru ekki til og það var aðstofapresta, það var alls konar svona klúður í kringu það þegar það var að komast á. En hérna, það voru allir sóknarprestar og þá voru 2 sóknarprestar oft í prestakalli eins og í Hallgríms og Neskirkju og víðar og þá hétu þeir A og B og þeir voru þá með sína eigin prestþjónustu bók og þurftu bara ekkert að hittast og það því oftast var þetta nú í góðu lagi en það kom alveg fyrir að menn störfuðu saman árum saman og þeir áttu raunveru ekkert samstarf. Það verður að vera þarna einhver stigsmunur hver ber ábyrgð á vissum verkþáttum, hvernig ætlum við að byrja eins og í dag, hvernig ætlum við að byrja að leggja grunn að helgihaldi vetrarins og safnaðarstarfinu ef það er ekki einhver sem ber ábyrgð á því að áætlunin er lögð fram. Það er ekki það með sagt að hann ráði áætluninni. Sóknarpresti ber ábyrgð á því að áætlunin er lögð fram og hann ber ábyrgð á þessu en samstarf og hérna þjónusta prestana allra í prestakallinu og samstarf þeirra á milli skal vera í samræmi við það að þeir eru prestar og starfa sem samstarfsmenn í öllum sóknum viðkomandi prestakalls. Þannig að það þarf ekkit svona ákvæði framsal á þessu. Sóknarprestur ber ábyrgð á þessu og hann er svona í vaxandi mæli að verða í stærri prestaköllum, að verða svona ígildi gömlu litlu prófastana fyrir ekki við orðalagið, en það er að breytast þeirra hlutverk og þá verður það að vera mjög skýrt hver ábyrgð þeirra er og ég held að það sé bara mjög gott. Það er ekki það með sagt að hann eigi að vinna það allt saman sjálfur og það er miðað við 8. grein þá er beinlínis mælst gegn því að hann vinni allt bara sjálfur og einn og sér út í horni á sínu skrifborði. Þannig að hérna, ég held að þetta sé bara í raun og veru stefnubreiting yrði algjör ef að við færum að þessari breytingatillögu sem er reyndar ekki orðin formleg en ég held að miðað við núverandi fyrirkomulag og það kerfi sem hefur virkað að þá tel ég að þessar starfsreglur séu bara nákvæmlega eins og það er eiga að vera og hérna og það hefur líka komið fram hérna. Takk fyrir. Til máls tekur Axel Árnason Njarðvík og eftir honum talar Einar Már Sigurðarsson. Forseti, ég ætla ekki að endurtaka það sem Kristján Björnsson sagði en það var sumt af því sem ég hafði í huga en að því vil ég bæta að mér er oft tíðrætt það umboð sem við höfum til verka. Að það sé með einhverjum hætti alveg skýrt hvaða umboð menn hafa, bæði réttindur og skyldur og ég er viss það Bjarni Snæbjörn Jónsson sem talar hér á eftir hádegi muni tala á þeim nótum að öllum sé ljóst hvaða umboðskeðja er í gangi og hvernig hún er síðan rofin og hvað það þýðir að rjúfa hana. Þetta er það sem ég vildi benda okkur á. Takk. Til máls tekur Einar Már Sigurðarsson og ef það er ekki fleiri þá er það frummælandi sem mun taka svo næstu til máls. Forseti, ég ætla nú ekki að fara í efnislega umræðu, var nú uppgötvað það bara núna að ég er líklega eini leikmaður sem að legg í það að fara inn þessa umræðu. Þetta er svona presta umræða og bara ágætt mál og fróðlegt að heyra og átta sig á þessu sem að hér er umrætt. Ég er svolítið hrifinn að reyna að einfalda texta, þannig að ég var látið mig detta það í hug varðandi 9. greinina. Ef þú Hermann bara það er 3. og 4. Ég held að sé 3. og 4. málsgrein, hvort það mætti ekki hafa þar í 3. málsgreini og 4. þá, sóknarprestur eða prestur skal taka þátt í, skiljiði.
þá er það bara þeirra á milli. Það er sumstaðar verið að segja sóknarprestur og prestur, en ég er ekki með neina formúlu, ég er bara að biðja nefndina sem tekur þetta í starfa að hugleiða það, hvort að þetta væri kannski einfaldasta lausnin í þessari flóknu orðalags og merkingar deilu. Þá tekur til máls vígslubiskup Gísli Gunnarsson og eftir honum Benjamin Hrafn Böðvarsson. Forseti, það er örstutt og ég veit að það er ekki tími til að ræða þetta hér, en ég held kannski í framtíðinu þurfum við aðeins að skoða betur þessi starfsheiti, sóknarprestur og prestur. Og við getum hugsað okkur, að því við vorum að ræða hérna bara í gær, sameiningu í Skagafirði, allt í einu er einn af þessum þremur sem eru starfandi þar og hafa verið sóknarprestar lengi. Allt í einu er einn sem heldur áfram að vera sóknarpresturinn, en hinn er verið að presta. Mér finnst þetta býnu svona gjaldfelling sem felst í orðinu, þó að prestar séu náttúrulega er ágætt út af fyrir sig, en sóknarpresturinn, þetta er náttúrulega bara orðana hljóðan, hann er að annars sóknir þjóðkirkjunnar. Þannig að ég held við þurfum aðeins að skoða þetta betur. Akkur allt í einu verður svo breyting að flestir hætt að vera sóknarprestar en einn verður sóknarprestur. Líka það að það hefur svo sem, þó þessi ekki algengt, þá hefur það valdið ákunnum svona vandræðum að einn sé orðin svona yfirmaður hinna við svona breytingar. Og þó það standi þarna að sóknarpresturinn hafi ekki boðvald eða stjórnunarvald yfir prestinum, þá höfum við dæmi það að sóknarpresturinn lítur þannig á og nýtir sér þar. Og þetta hefur líka skapað vandræði og þá maður hugsa sér, er kannski eðlilegt að skoða það hvort að sóknarpresturinn, þetta væri hlutverk sem prestarnir í prestakallinu ættu að skiptast á að þjóna, kannski 2 ár hver. Þá er það líka ákveðið aðhald fyrir þann sem er svona aðeins yfir og ég hugsa að myndi nýtast að yrði betra samstarf. Sumstaðar, ég hef heyrt að í einhverju prestakalli hér þá sé hugmyndin svo að þetta sé gert, en það getur ekki verið gott að það sé bara hvert og eitt prestakall sem ákveður reglurnar með það, hvort það eigi að vera eitthvað flögt á milli. Þannig ég held að þetta þurfum við að skoða, sóknarprestur, prestur og hvort það eigi að vera eitthvað svona rúlandi í því. Takk. Til máls tekur Benjamin Hrafn Böðvarsson og ef það er ekki fleiri sem að vilja taka til máls þá er það framsögumaður sem tekur næstu til máls. Gjörðu svo vel. Forseti, já ég tek undir mál Sigurðar og Jóhannu og Örnu og fleiri og sérstaklega vígslubiskups núna. Ég starfa í sameinuðu prestakalli sem er nýbúið að sameina og við gerum með okkur samstarfssamninga, þetta eru 11 sóknir og eins og þið sjáu þá er ekki ein manneskja sem getur borið alla þessa ábyrgð að vera í samskipti við allar sóknina svo að við gerum samstarfssamning og þannig þar að leiðandi verður við tengiliða sóknarar sem prestar og skilum inn öllum kirkjubókum og sjáum það. Svo það er spurning þessi gríðarlegi launamunur, það er töluverður launamunur, það fer þetta í stærð prestakallsins, en þetta er töluverður launamunur og í raun og veru þetta kannski bara eitt símtal, ertu búin að skila kirkjubókunum? Þú veist, þetta er búin að skrifa en það er í raun og veru ekkert svoleiðis út af því að þetta er eitthvað bara partur á okkar vinnu hvort þið er. Svo ég tek undir það að við ættum í raun og veru að skoða það hvort að við getum ekki jafnað þetta eða gert þetta sanngjarna á einn eða annan hátt. Svo ég tek undir það að við þurfum að skoða þetta betur. Takk. Þá tekur Bryndís Malla Elídóttir til máls. Forseti, þakka kærlega fyrir þessa umræðu.
sem sýnir kannski bara hvað málið sem að Axel lagði fram er í rauninni orðið þarft, að það þurfa að fara í nánari endurskoðun á þessum starfsreglum. Vek athygli á því að það var engin umræða það mál í gær. Við tökum hana greinlega hér og það mál er inn í löggjafarnefndinni að það sé hugað að betur að þessum starfsreglum, því að ég held að sé ekki gott að við séum að fara í einhvern bútasöm. Ég held að þurfi þá að taka reglurna bara í heild og vinna þær þannig að því að margt af því sem hér hefur verið bent á er nú þegar í starfsreglunum. Það er talað samvinnu presta og það er talað samstarfssamningin eins og hér hefur verið nefndur. Varðandi boðvaldið og það þá sko ætti það ekki í rauninni að vera vandamál ef að bæði prestar eru sér meðvitaður þær starfsreglur sem þeim ber að starfa eftir og að það sé skýr samstarfssamningur sem að er þá bara hægt að endurskoða með reglum hætti vann ekki að gangu en það samstarfssamningurinn sé skýr. Nú þessi umræða er heldur ekki ný hjá okkur varðandi hvort þetta eru sóknarprestar eða prestar nú eða héraðsprestar, hvort við ættum ekki að klippa bara framan af þessu öllu saman. Við erum ju öll við til hins heilaga prests og predikunar embættis. Við sitjum ekkert þar á undan, en það er kannski umræða sem að við þurfum bara að taka og í annan tíma. Varðandi það sem Jóhanna var að nefna líka og fleiri hafa komið inn á hver skiptingin er þá er sem betur fer ekki bara á einum stað í starfsreglum, minnst á presta og langar þess að benda ykkur líka á starfsreglur söfnuði og sóknarnefndir. Það er til dæmis þetta svolítið skýrt sem að Jóhanna var að nefna og það er kannski líka pínluti getum við komið inn á mismunandi ábyrgðarsvið hvers og eins og það er svolítið skemmtilegt að lesa þessar reglur söfnuði og sóknarnefndir með þetta í huga því þá sjáum við þetta svolítið greinlega að það segir til dæmis í þeim reglum að það sem talað er guðþjónustur, helgihald, trúfræðslu og rekstur að sóknarnefnd er ásamt sóknarpresti í fyrirsvari fyrir sóknir gagnvart stjórnvöldum og einstöku mönnum og stofnunum sem styrir út á við þá köllum við til sóknarprestin og sóknarnefndina að því það er líka skiptir líka máli að það þegar við erum að tala út á við þá verður að vera líka einrödd. En svo kemur hans neðar þegar að tala helstu störf sóknarnefndar og þá segir að hafa ásamt prestum og í samræði við annað starfsfólk, forgöngum kirkjuleg starf og svo framvegis. Þannig að þessar reglur söfnuði og sóknarnefndir, það er líka að sjá skiptingunum milli sóknarprests og presta þar líka í gegn. Þannig að það er ekki bara í þessum reglum. En ég held að við getum alveg verið nokkuð kannski bara sátt með þessar reglur sem við erum að leggja hér til. Að við förum ekki að bæta einhver orði hér eða laga eitthvað þarna því að við erum með það tillögunars axir, ég segja nú einu aftur, og margt af því sem hefur verið nefnt er nú þegar svolítið tíundað í reglunum og kannski var bara klaufaskapur hjá mér að lesa ekki alla tillögurnar upp hér strax í upphafi. En legg áherslu á að starfsreglunar eru nokkuð skýrar og leggja áherslu á samvinnu presta þó að stundum þurfi náttúrulega að vera á hreinu hvar ábyrgðin og einstökum þáttum verður að liggja. Það var lagt til að máli fari í eina umræðu. Geta menn sætt sér við það? Þeir sem geta samþykkt það gjör svo ekki að merki. Takk fyrir ykkur á móti. Það eru 3 á móti þannig að máli fer í 2 umræður. Þannig að þá leggur forseti til að máli fari í aðra umræðu. Þeir sem geta samþykkt það gjör svo ekki að merki. Takk fyrir ykkur á móti. Það eru ykkur á móti. Þá leggur forseti til að máli fari til löggjafarnefndar. Þeir sem geta samþykkt það gjör svo ekki að merki. Takk fyrir ykkur á móti. Þannig að máli fer í löggjafarnefnd og í aðra umræðu. Fyrir er þá tekið 40. mál. Það er tillaga á starfsreglum áframhaldandi gildi starfsreglna þjóðkirkjunnar og tekur framsögumaður til máls sagði Bryndís Malla Elídóttir. Forseti flytur tillaga á starfsreglum áframhaldandi gildi starfsreglna þjóðkirkjunnar.
Eftirfarandi 1. grein. Eftirfarandi starfsreglur kirkjuþings halda gildi sínu frá 1. janúar 2023 til 1. janúar 2024. Starfsreglum aðgerði gegn einelti, kynferðislegri áreitni, kynbundinni áreitni, ofbeldi og meðferð kynferðisbrota innan þjóðkirkjunar. Starfsreglur kirkju- og safnaðarheimili, starfsreglur kirkjutónlist, starfsreglur leikmannastefnu, starfsreglur prófasta, starfsreglur skipulag kirkjunar í héraði. Byggur afsökunin, les ekki öll númerin. Önnur grein, starfsreglur þessa sem settar eru með heimild í 8. grein laga þjóðkirkjuna, nr. 77/2021, öðlast gildi við birtingu og gilda til 1. janúar 2024. Greinagerðin er ekki löng, ég held ég lesa hana bara. Í annarri málskrá ákvæðist til bráðabirgði í lögum þjóðkirkjuna, nr. 77/2021 segir: starfsreglur og samþykti sem kirkjuþing hefur sett eða samþykti gildist í laga stöðu, stjórn og starfshætti þjóðkirkjunar, nr. 78/1997, halda gildi sínu eftir því sem við á, þar til kirkjuþing hefur fellt þar niður, breytt þeim eða sett eða samþykkt nýjar, þó eigi síðar en 31. desember 2021. Starfsreglur þjóðkirkjuna sem samþykktar hafa verið af kirkjuþingi allt frá árinu 1998 skildu samkvæmt ákvæði þessu falla úr gildi 31. desember 2021. Til þess að vita svigrúm til að endurskoða starfsreglur samni með tilliti til breytts laga umhverfis þjóðkirkjunar samþykkti kirkjuþings 2021-22 þann 23. nóvember 2021 starfsreglur áframhaldandi gildi flestra starfsreglna kirkjuþing til lok árs 2022. Þegar hafa ýmsar starfsreglur verið gefnar út að nýju og við klárum töluverðan pakka til dæmis á síðasta kjörtímabili. Á 64. kirkjuþingi 2022-23 eru lagðar fram ýmsar tillögur að endurnýjum starfsreglum, eins og hér kom fram. Það er þeim sem gefin var framlengdur gildistími á 62. kirkjuþingi og sem ella munu falla á brott í lok árs 2022. Þær starfsreglur sem þessi tillaga tekur til munu sæta endurskoðun á næstu mánuðum og þykir því rétt að framlengja gildistími tíma þeirra meðan svo endurskoðun stendur yfir. Hvað varðar starfsreglur aðgerðir gegn einelti, kynferðislegri áreitni, kynbundinni áreitni, ofbeldi og meðferð kynferðisbrota innan þjóðkirkjunar liggur fyrir að teymi það sem starfar samkvæmt 4. grein starfsreglna hefur það hlutverk samkvæmt þessum reglum að koma með ábendingu ef teymi telur að breyta þurfi starfsreglum þessum eða stefnu þjóðkirkjunnar samanber 1. málsgrein 6. greinar. Gert er ráð fyrir að teymi leggi fram tillögur að breytingum á starfsreglum á næstu mánuðum sem verða þá til umfjöllunar á kirkjuþingi í framhaldinu. Þótt lagt sér til að starfsreglur þessar gildi allt árið 2023 getur komið til þess að nýja starfsreglur komi í þeirra stað taki gildi fyrr á árinu 2023, þannig að það falli þá brott frá þeim tíma. Þannig þetta eins og ég nefndi áðan að starfsreglur sem að við erum að vinna í rauninni í nefndinni áfram og 7. liðurinn þarna skipulag kirkjunar, starfsreglum skipulag kirkjunar í héraði, þær starfsreglur voru til dæmis tiltölulega langt komnar hjá okkur í nefndinni en við vildum ekki fara að missa sjónar og eitthvað atriði á loka metrónum, vildum þess að fá lengri tíma. Eins starfsreglunar leikmannastefnu, það átti að halda leikmannastefnu í haust, henni var frestað til vors og þá átti einmitt að skoða þessar reglur í samtali við leikmannastefnu. Þannig að við varum ekki sjálf að fara á staði með einhverju breytingar varðandi stefnuna og tala við fulltrúana þar. Og eins og ég nefndi í greinagerðinni þá á fyrstu liðin varðandi teymið sem snýr einelti og fleiri málum að breytingar varðandi þær reglur á samkvæmt starfsreglum að koma frá teyminu sjálfu og það er verið að vinna að þeim breytingum og veiti í samstarfi við biskupsstofu meðal annars. Orðið laust 40. mál. Enginn hefur hvatt sér hljóðs og lagt til að máli fari bara í eina umræðu. Þeir sem geta samþykkt það gjör svo verið geðmerki. Takk fyrir. Þeir sem geta samþykkt málið eins og það er núna gjör svo vel að geðmerki. Takk fyrir ykkur á móti. Það er samþykkt samhljóða og er þannig afgreitt frá kirkjuþingi. Fyrir er tekið 41. mál.
tillaga til þingsályktunar brottfall starfsreglna og framsögumaður og flutningsmaður er Bryndís Malla Elídóttir og tekur hún út til máls. Tillaga þingsályktunar brottfall starfsreglna. Kirkjuþing 2022 til 2023 samþykir að brottfalli endanlega eftirfarandi starfsreglur kirkjuþings frá og með 1. janúar 2023 í samræmi við aðra málsgrein ákvæðis til bráðabirgða í lögum þjóðkirkjuna 77/2021. Starfsreglur samfélags- og fræðslunefnd þjóðkirkjunar, samkirkjunefnd þjóðkirkjunar, þjálfun djáknaefna, þjálfun prestsefna. Ég ætla að lesa greinargerðina því hún skýrir þetta í rauninni mjög vel. Já, ég ætla að sleppa þetta formálinn sem ég var að lesa áðan af hverju við erum að fara í alla þessi endurskoðun. Spurum okkur það. Og af hverju nefndum þennan. Já, bara fara inn í skýringuna í rauninni á þessu. En þá er það fyrst starfsreglur samfélags- og fræðslunefnd þjóðkirkjunar voru samþykktar á kirkjuþingi 2018. Fræðslumál eru á ábyrgð biskupsembættisins og starfsreglur samkirkjunefnd þjóðkirkjunar voru samþykktar á kirkjuþingi 2005. Það er tekið fram í 1. grein starfsreglna að biskup Íslands fari með samkirkjuleg mál fyrir hönd þjóðkirkjunar og starfsreglur þjálfun djáknaefna voru samþykktar á kirkjuþingi 2003 og þjálfun prestsefna á kirkjuþingi 2002. Starfsþjálfun djáknaefna og prestsefna er ætlað að tryggja viðkomandi öðli sem mesta færni til að starfa í vígri þjónustu innan þjóðkirkjunar og starfsþjálfun er hluti af mannauðsmálum þjóðkirkjunar og fer biskup með þau mál samkvæmt fyrrnefndu skipuriti. Það er mat starfshópsins að þau málefni sem þeir 4 bálkar starfsreglna sem lagt er til að falli niður samkvæmt tillögu þessari séu nú með nýju þjóðkirkjulögum viðfangsefni sem biskup Íslands ber ábyrgð á og stýrir. Sé því ekki rétt að kirkjuþing hlutist til þau viðfangsefni eftirleiðis með starfsreglum. Felst ekki í tillögu þessari að verkefnum þeim sem starfsreglu þessar mæla fyrir verði ekki sinnt áfram. Heldur að biskupsembættið taki við þeim og fái svigrúm til að skipa þeim eins og best þykir. Í samþykkt aukað kirkjuþings 2021 í 7. máli stjórnskipan kirkjustjórnarinnar og skipurit og í starfsreglum þjónustumiðstöð þjóðkirkjunar nr. 56/2021 er gengið út frá því að þau málefni sem starfsregluna fjalla séu á sviði biskups þjónustunar. Og í 3. grein starfsreglana þjónustumiðstöðina er gengið út frá því að biskup móti nánari stefnu, viðmið og verkferla fyrir sitt svið biskupsstofu eftir því sem þurfa þykir. Ennfremur stuðla tillaga þessi að einföldun regluverks þjóðkirkjunar sem er eitt af markmiðum með tillögum starfsreglu nefndarinnar eins og fyrr segir. Þannig að þarna er alls ekki verið að hætta við neitt. Við erum ekki að fara að leggja niður starfsþjálfun djákna eða prestsefna og við erum ekki að leggja til að samkirkjunefnd verði lögð niður, bara alls ekki. Heldur bara einfallega að segja að það þarf ekki starfsreglur það sem er nú þegar á borði biskups og er þar algjörlega sinnt og eðlilegar biskup móti bara þá sínar verkreglur þar. Nefni til dæmis að við erum með ýmsar aðra nefndir. Það er svo skemmtilegt að nefna, hún heitir svo skemmtilegu nafni, til dæmis ellimálanemnd. Það er enga starfsreglur hana til dæmis, því það er bara einfallega þarf ekki. Og eins lítum við þannig á það varðandi til dæmis samkirkjunefndina. Það þarf ekki endilega starfsreglur, biskup er með þetta á sinni könnu. Orðið er laust, enginn hefur hvatt sér hljóðs og er þá umræðu lokið. Þeir sem geta samþykkt að máli fari í eina umræðu, gjör svo vel geðmerki. Takk fyrir ykkur að móti, það er samþykkt samhljóða og þá ber ég málið upp í heild sinni. Þeir sem geta samþykkt það, gjör svo vel að geðmerki. Takk fyrir, það er samþykkt samhljóða og þannig afgreitt frá kirkjuþingi.
Fyrir tekið, ég ætla að freista þess að taka eitt mál núna fyrir og svo gerum við smá hlé. Fyrir tekið 30. og 7. mál tillaga af starfsreglum úrskurðarnefnd þjóðkirkjunnar og það flutt af Bryndísi Möllu Elídóttur og Stefáni Magnússyni en framsögumaður Stefán Magnússon og tekur hann nú til máls. Forseti. Það er nú kannski synd að vera rjúa þann ritma sem við vorum komin í hérna. En ég flyt hér tillögu að starfsreglum úrskurðarnefnd þjóðkirkjunnar og það flutt af Bryndísi og Stefáni eða öllu heldur starfsreglum nefnd og það alveg spurning hvort að ég eigi að vera að lesa þetta nokkuð allt saman. Ég held að það sé óþarfi og gerir ráð fyrir að menn hafi nú rennt yfir þetta. Ég legg til að þetta verður bara afgreitt þá núna í einni umræðu ef ekki koma fram mótmæli við því. Og þetta hefur sama formála og ítrekkaði komið fram hér áður í máli Bryndísar. Orðið laust 37. mál, til máls tekur Arna Grétarsdóttir og síðan Jóhanna Gísladóttir. Forseti, þetta var nú ekki mjög gott að Stefán var að flytja þetta mál því ég svo á móti þessari nefnd. En það nú bara þannig. Úrskurðarnefnd þjóðkirkjunnar, við erum komin út úr þessu þunglamælega ríkisbatterískerfi sem við lögðum mikla vinnu í og var erfitt að koma okkur út úr ákveðnu embættismannakerfi. Við séum opinberir starfsmenn og kirkjan sé bara sjálfstæð. Við erum komin með teymið góða og svo úrskurðarnefnd til viðbótar. Ég ekki alveg viss við þurfum á þessu að halda. En ég alveg til í að hlusta en ég held að þetta sé svolítið dýrt batteri og við eigum að geta ágreiningsmál bara innan hús eins og bara í venjulegum stofnunum og vinnustöðum og ég held að teymi sé svolítið að taka þessi mál og það stendur mér þess að úrskurðarnefndi fjallar ekki málefni ef varða ráðningar og starfsfólks þjóðkirkjunnar og það hefur verið mögulega einhver málefni þar sem hafa verið erfið viðuregnar og verið að taka kannski lögfræðilega á innanhús. En ég ætla að leyfa mér og ég ætla að segja ég vil fá 2 umræður þetta mál vegna þess að mig langar svo til þess að við ræðum það saman hvort við þurfum þessa nefnd. Það eiginlega það sem ég reyna að segja. Takk. Til máls tekur Jóhanna Gísladóttir og eftir henni Bryndís Malla Elídóttir og já, þá fellur frá orðinu. Þá tekur Bryndís Malla Elídóttir til máls og eftir henni talar Elínborg Sturludóttir. Elínborg, ef þú þér á undan og svo Bryndís Malla á eftir. Forseti, sem kveikti í mér var eiginlega það að mér finnst bara ég nú alveg ný á kirkjuþinginu og hef kannski ekki alveg fylgst með svona kannski öllu því sem að snertir málefni þingsins svona fram að þessu þannig að svona ýmislegt sem að mér kannski ekki alveg kunnuglegt en enga síður þá hnaut ég bara það sem Arna var að segja. Ég minnst það reginmunur, mér finnst það gríðarlega mikilvægt að hafa úrskurðarnefndina. Mér finnst það reginmunur á teyminu og úrskurðarnefnd þjóðkirkjunnar. Það ekki öll mál sem koma upp á kirkjulegum vettvangi
sem að snúa að ofbeldi, kynbundnu áreiti, kynbundnu ofbeldi og einelti. Ágreiningur getur verið svo sannarlega af öðrum toga og ég held að minnstakosti að svo kominu máli þá sé ekki ástæða til þess að annars en að halda í úrskurðarnefndina og og það er auðvitað gríðarlega mikilvægt að hafa faglega vinnu. Hins vegar finnst mér svolítið skrítið. Ég veit ekki hvert það kemur ykkur spánst fyrir sjónir en mér finnst það svolítið sérstakt að 2 nefndamenn skulu vera kosnir á kirkjuþingi. Mér finnst það svolítið, ef að þetta á að vera fagleg úrskurðarnefnd þá myndi ég álita að ég veit það ekki, að biskup ætti að skipa einhvern veginn í þessa úrskurðarnefnd. Kannski er það ekki rétt hugsun hjá mér, ég veit það ekki. En mér finnst gríðarlega mikilvægt að við höfum þennan vettvang til þess að fólk geti að minnstakosti haft einhvern vettvang til þess að koma fram þar sem að reynt er að leysa eða svona fara yfir ágreiningsefni á faglegan hátt. Þannig að ég er mikil talsmanneskja þess að halda í úrskurðarnefndina. Til máls tekur Steindór Haraldsson. Já, forseti. Ég lít nú svo á að þessi nefnd sem er að skila af sér núna, starfsreglunefnd, hún hafi farið í alla þessa vinnu til þess að koma þessum hlutum í löglegan farveg. Þetta er svona bráðabirgða og þetta er að komin í þjóðkirkjulögum síðust áramót. Þegar að hins vegar að þingmenn hafa sjá sér ástæðu til þess að breyta starfsreglum, þá er það gert bara með formlegum hætti með því að koma fram með tillögu 4 vikum fyrir þing og vinna í þeim starfsreglum. Það hefur gerst hérna á þinginu í gegnum tíðina að í sambærilegri umræðu er hér núna koma fram ýmiss konar breytingartillögur svona upp úr þurru sem eru oft á tíðum ekki vel hugsaðar. Þess vegna er mikill vandi að fara í svona að fara að hreyfa við starfsreglum án réttrar umgerðar. Það er þess að ég er að segja að það fari inn á netið, fólk fá að lesa það og setja sig inn í það og svo fái málið sína eðlilegu 2 umferðir hér á þinginu. Það er vönduð málsmeðferð. Þetta sem er verið að gera núna er verið að koma starfsreglunum út frá því að vera bráðabirgðaákvæði og það er bara svo, ég hljóma kannski eins og einhver besserwisser en þetta er nú svona samt. Til máls tekur Gísli Gunnarsson og eftir honum Bryndís Malla og sá fyrir að ljúka þessar umræðu. Forseti, ég stend hér upp vegna þessi orða sem sér Arna var að nefna hér áðan, hvort að veri þörf fyrir þessa úrskurðarnefnd og ég vil minna á það að kirkjuþing samþykti sennilega árið 2017 að úr þjóðkirkjulögum sem þá voru myndi falla brott lög úrskurðarnefnd og áfrýjunarnefnd. Þetta var samþykkt af kirkjuþingi þá og meðal annars vegna þess að það var svo gífurlegu kostnaður af úrskurðarnefndinni og úrskurðarnefndin var að úrskurða í hinum þessum málum sem mörg hver áttu bara heima í dómskerfinu. Þannig að við vorum með svona okkar eigin vorum að úrskurða í hinum þessum málum sem kannski orkaði tvímælis. Sem sagt, kirkjuþing samþykkti þetta og sendum þetta inn til Alþingis. En hvað gerist þá? Þeir flokkar á Alþingi sem töluðu mest fyrir því að ríkið ætti ekki að vera að skipta sér af þjóðkirkjunni eða að vildu helst ekkert af þjóðkirkjunni vita, þeir stoppuðu þetta mál, felldu það. Því að þeir rugluðu því saman við annað apparat sem við vorum þá með sem hét fagráð, varðandi kynferðisafbrotamál og held að við ætluðum að hætta að hugsa
alvarlega afleiðingar þeirra mála. En síðan erum við sem sagt komið með þetta teim okkar sem tók við af fagráðinu, en eftir úrskurður áfrýjunarnefnd. Nú höfum við ráðum við í sjálf hvort að við viljum leggja þessa nefnd niður eða ekki. Þá ef við myndum halda þeirri skoðun og lofti sem var árið 2017, þá myndum við náttúrulega leggja þessu nefnd niður, því að það vildum við gera. En ákveðnir flokkar á Alþingi stoppuðu það af, og eins og ég segi, flokkar sem ekkert vildu vita kirkjunni helst. Þá allt í einu vöknuðu þeir og vildu fara segja kirkjunni fyrir verkum. Til máls tekur Bryndís Malla Elídóttir. Forseti, þakka umræðuna. Þetta er náttúrulega málefni sem skiptir mjög miklu máli og við sannarlega ræddum þetta mjög ítarlega í nefndinni. Er þörf fyrir úrskurðarnefnd? Er þörf fyrir áfrýjunarnefnd? Og það er lagt til að áfrýjunarnefndin falli brott hjá okkur, en eftirstandi úrskurðarnefndin meðal annars vegna þess að hennar var getið í lögum, í gamlu lögunum, þá var talað úrskurðarnefnd og það var af ákveðinni ástöðu sem kom inn í lögin upphaflega og það hafa mjög mörg mál verið þar til umfjöllunar og við horfum líka til þess og skoðum þar svona byrju hvar eru úrskurðarnefndir almennt í kringum okkur og það er bara víða sem eru úrskurðarnefndir, úrskurðarnefnd velferðarmála og það eru úrskurðarnefndir hjá lögfræðingum eða ekki, já. Þannig að við skoðum það og það var ákveðin samanburður líka sem var verið að skoða og þannig að við töldum það algjörlega réttlætanlegt og við erum bara mikilvægt að hafa áfram úrskurðarnefndina hjá okkur. Þetta getur verið mikilvægu farvegu fyrir fólk að leggja mál fram og við kannski gerðum eina örlitla breytingu af því kannski við erum með líka teimið komið að það er að við lögðum áherslu á þessum reglunum að hún fjallaði agabrót til dæmis. Áður stóð siðferðis og agabrót. Siðferðisbrót er náttúrulega það agabrót líka en við lögðum áherslu á þetta með því að breyta örlíti orðalagi. Það sem að breytingarnar aðra sem við gerðum hérna var að við vorum að stytta allan frest. Að því málefni áttu það til að taka langan tíma í meðferð nefndarinnar. Þannig að þetta var allt saman svolítið stytt. Og svo líka varðandi nefndar skipan sem Elín Borg var að spyrja og hvernig var rétt að kjósa og annað. Það er þriðja greinin, ef að kannski fáum að varpa henni aðeins upp. Þriðja greinin er mjög gott dæmi það sem ég var að nefna áðan að við í nefndinu höfðum ákveðna skoðanir á þessu. Og var töluverð umræða hjá okkur hvernig væri best að skipa í þessa nefnd. Og við höfðum allavega nokkra skoðanir á því í nefndinni. En þarna var dæmi að við taldum ekki rétt endilega að fara eftir því sem að okkar persónulega skoðun var á hlutunum, heldur treysta fagaðila sem er formaður nefndan og það er Berglind Svavarsdóttir og hvernig þessi þriðja greinir orðu núna er hennar tillaga sem hefur stýrt þessari nefnd og þekkir líka það úrskurðarnefndir annar stað frá eins og í lögfræðifélaginu annað. Og vek líka athygli á því að þó að 2 nefndamenn skuli vera kosnir á kirkjuþingi að þá er tryggt þarna í starfsreglum nefndarmenn skuli ekki vera fastráðnir starfsmenn þjóðkirkjunnar. Og það er líka tilgreint þarna í nefndinni í þessari þriðju grein eins og þið sjáið formaður og varaformaður skuli uppfylla hæfisskilyrði héraðsdómara en nefndarmanna skal þekkingu reist á málum þjóðkirkjunnar. Þannig að þetta er í rauninni verið að tryggja þarna að þetta er óháð nefnd, tengist í rauninni ekki kirkjunni þannig laga séð þó að það sé verið að skipa á kirkjuþingi. Kirkjuþing hefur bara það vald að kjósa í nefndina og
og einn aðilinn er skipaður biskup Íslands og skal hann jafnvel vera formaður nefndarna. Þetta rættu við til dæmis töluvert mikið í nefndinni, en þetta var tillaga eins og ég segi frá Berglindi og við ákváðum að fylgja bara hennar góðu leiðsögn. Mér finnst líka mikilvægt að við flýtum okkur hægt í þessu máli. Ef að við viljum endurskoða enn frekar úrskurðarnefndina og taka þessu umræðu hvort við þurfum hana, þá þurfum við kannski að gera það bara aðeins í stærra samhengi og kannski bara aðeins flýta okkur hægt, sjá aðeins til dæmis hvaða breytingatillögur koma frá teiminu, snúra einelti og ofbeldismálum, hvernig kemur það til með að starfa og líta út. Það eru líka endurskoðað siðareglur þjóðkirkjunnar og annað slíkt, það er líka vísað í þær hérna í þessum starfsreglum. Þannig á meðan tel ég rétt að við séum með úrskurðarnefndina vegna þess að í gegnum tíðina það hafa líka komið allavega mál inn á borð úrskurðarnefndar og það verður líka að vera kannski einhver farvegur fyrir fólk sem vil fá einhverja nánari skoðun á sínum málum, allavega málum, að það sé þá opinn farvegur til þess, að það sé engar hömlu fyrir fólk. Og ég nefndi til dæmis eitt skemmtilegt dæmi sem komið aðeins til ára sinna, en það var einstaklingur sem lagði mál fyrir úrskurðarnefnd sem vildi fá ferminguna sína fellda úr gildi. Og þetta er mál sem kom fyrir úrskurðarnefnd til dæmis. Þannig það er svona ýmis mál sem hafa. Vek líka athygli á því ef þið viljið kynna ykkur betur úrskurðarnefndin og hvernig hún starfa á síðustu árum, að þá eru hægt að finna úrskurði hennar á netinu, langt flesta, og þetta skoða bara aðeins, þó það sé náttúrulega ekki persónugreinilegt, það sjálfsögðu ekki, en þar birtir hún sína úrskurði þannig að það er líka að sjá aðeins og kynna sér það og svo kannski er það bara næsta skrif að við tökum þessa umræðu en lengra hvort að við viljum hafa úrskurðarnefndina inn í hvað farvegi, en þetta er allavega okkar tillög að við gefum þessum reglum áframhaldandi gildi í regluverkin okkar. Til máls tekur Arnfríður Guðmundsdóttir og eftir henni Elínborg Sturludóttir. Forseti, mig langar að taka undir með þeim sem og nefndinni sem er að flytja þetta mál að taka líka inn í máli. Takk. Ég fell frá orðinu að því það kom fram í máli Já. Þá er umræðu lokið 37. mál, lagt til að máli fari í aðra umræðu. Þeir sem geta samþykkt það gjör svo vel að gefa merki. Takk fyrir, lagt til að máli fari til löggjafarnefndar. Þeir sem geta samþykkt það gjör svo vel að gefa merki. Takk fyrir og þá fer málið í löggjafarnefnd og nú ætlum við að gera smá hlé. Ég ætla að biðja
Fundi er framhaldið og fyrir er tekið 14. dagskrármál, tillaga af starfsreglum breytingu á starfsreglum fjármál þjóðkirkjunnar, flutt af Önnu Guðrúnu Sigurvinsdóttur og Einari Má Sigurðarsyni, framsögumari Einar Már Sigurvinsson, það stendur Sigurvinsson, Sigurðarsson. Þetta bara, ég lasa bara eins og stóð á blaðinu og það er fyrri umræða og tekur nú framsögumari til máls Einar Már Sigurðarsson. Forseti, takk fyrir það. Það er nú mikilvægt að föðurnöfn séu rétt eins og við vitum öll. En ég mæli fyrir tillögu að starfsreglum breytingar á starfsreglum fjármál þjóðkirkjunnar, nr. 13/2001 til 2021 til 2022. Við flytjum þetta saman, ég og Anna Guðrún Sigurvinsdóttir, og heyriði nú skýringuna á brenglinu með föðurnafnið. Það er svona sem hluti geta gerst. Þetta mál er í raun og veru einfalt en einhvað hefur hugsanlega orðalag sem mætti lagfæra valdið því að einhver misskilningur hefur mér heyrst að hafi farið á stað. En ég held að sé rétt að það komi fram hér strax að það hefur verið rætt framvindu þingsins, að við reynum bara að koma þessu máli í nefnd, skiljiði, og það verður síðan ekki til afgreiðslu eða neitt annað þess átt að fyrir í nóvember. Þetta sé bara þannig mál að við þurfum að vanda okkur bara og eyða öllu sem gæti valdið einhverju óþarfa. Þannig að við gefum okkur bara góðan tíma til þess, en til þess að það sé hægt þá þurfum við að koma þessu í nefndu þetta. En fyrsta grein, þar er lagt til að verði gerðar breytingar á 4. grein starfsreglana. Og ef ég byrja bara á svona henni einföldu tæknilegu lagfæringu, vegna þess að í gömlu reglunum hefur flækst úr því gamla, í stað orðana fjarlæga tillögur skulu sundurliðaðar í 3. málsgrein 1. málsgreinar, 3. málslið 1. málsgreinar, komi fjárhagsáætlun skal sundurliðuð. Þið sjáið sko að fjárlaga tillögur, það er enga slíkar, við erum ekki að sitja en fjárlög. Við sittum fjárhagsáætlun. Þannig að þetta er bara einföld orðalagslagfæring. Nú, síðan leggjum við til í 2. málslið, 1. málsgreinar, komi ágúst í stað maí. Þetta er nú bara reynslan þegar við erum að vinna í fjárhagsáætlun að í maímánuði liggja bara ekki fyrir allar þær upplýsingar sem við þurfum til þess að byggja á. Þannig að það er miklu mun eðlilega að gera þetta bara í ágúst, að hefja vinnuna, og síðan til samræmis vegna þess að í reglunum er júní núna, og leggjum þá til að það verði september. Sjáu þið, maí verði ágúst, júní verði september. Nú síðan í stað orðana 20. september ár hvert í 4. málsgrein komi 2 vikum fyrir kirkjuþing að hausti. Sem ekki ákveðin dagsetning vegna þess að það getur verið örlítið breytilegt hvenær kirkjuþing að hausti. En það er þetta mjög mikilvægt að fjárhagsáætlun sé tilbúin með til dæmis góðum fyrirvara 2 vikur fyrir kirkjuþing. Þannig að það sé hægt að senda út og það sé hægt að tilkynna og fara yfir, og þá auðvitað eins og eðlilegt þá þarf að gera það með fjárhagsnefnd. En eins og forseti kom inn á við setningu þingsins, þá hefur það svona líklega gleymst í öllum flækjónum sem var verið að vinna í þegar var verið að breyta reglum, en það þarf auðvitað að breyta því þannig að kirkjuþing komi saman sem fyrst eftir að það hefur verið kjörið. Þannig að það líði ekki margir mánuði þar sem nefndir kirkjuþings ekki að störfu. Þannig að þetta sérstaklega gagnvart fjárhagsnefndinni og fjárhagsáætlunni sem þetta eðlilegt að sé unnin í samvinnu og samráði við fjárhagsnefnd, þó það nú væri. Og þess vegna var engin nefnd en bara svona til upplýsinga að þá var haldinn svona upplýsandi fundur með gömlu fjárhagsnefndinni sem hafði hins vegar ekkert umboð, skiljiði, bara það sem að fjárhagsáætlunni var kynnt. Og ágætt að geta þess að það voru svipuð viðbrögð hjá nefndinni þegar hún sá að það var verið að fylgja sinni stefnu áfram, svipað við heyrðum bara í umræðunum hérna í gær, að bara hvaða árangri stemt var að ná. Þannig að það var auðvitað ánægja með það. Nú, þetta er fyrsta greinin, síðan það önnur greinin og þá
Það er 11. grein starfsreglana sem bætist við eftirhandi 5 málsgreinar svohljóðandi og bara smá inngangur af því, þarna er fyrst og fremst bara verið að skýra sko prókúru, hvað þýðir að hafa prókúru. Það er auðvitað venjan allstaðar þar sem að menn eru í slíkum rekstri eða eru slíku og gerandi fjárskuldbindandi samninga eins og auðvitað ráðningarsamningar eru, að prókúru hafi minnst láti stafina sína svona í hornið skiljiði, þannig að það sé klárt að það sé farið yfir allar hliðar máls. Samtalið hafi sem sagt átt sér stað, það er ekkert verið að breyta, eðlilega ekki verið að breyta neinum það hvað ráðningavaldið er. Það liggur alveg skýrt fyrir og er algjörlega óháð slíku. En ef ég fer yfir það sem þarna segir, þá er það fyrsta breytingin sem er lögð til af þessum 5 málsgreinum sem er gert tillaga að bætist við. Fyrst sá sem skráða prókúru hefur fyrir hönd þjóðkirkjunnar getur skuldbundið hana fjárhagslega með samningum. Gildir þetta meðal annars ráðningarsamninga þjóðkirkjuna við starfsfólk, leigusamninga hvers konar, samninga við sérfræðinga, verktaka og aðra þjónustusamninga. Öðru lagi, prókúra hafi ákvarðar launasetningar starfsmanna þjónustumiðstöðva þjóðkirkjunar, breytingar á launum og fjárhagslegum starfskjörum öðrum, einnig samþykkir prókúru hafi fyrirfram ráðningar til biskupsstofu svo á ráðningar presta, þar með talið tímabundnar ráðningar, hinu sama gildir tilfærslur í starfi, hvort sem er á þjónustumiðstöð eða á grundvelli starfsregla ráðningu presta. Prókúra hafi getur veitt tilteknum starfsmönnum þjóðkirkjunar úttektar heimildir hjá byrgjum og þjónustuveitendum svo heimilað að tilteknir starfsmenn hafi skilgreindar heimildir til að stofna til útgjalda í þágu þjóðkirkjunar. Sem sagt, prókúra hafi getur framselt vald sitt innan ákveðins ramma. Sko, þarna gæti, eins og ég sagði, kannski í öðrum annari málsgrein gæti þarna verið einhver orðalag sem gæti valdið því að menn væri að skilja þetta sem mikla breytingu en það er þá bara einhvað sem þarf að skoða og fara yfir og eins og ég sagði áðan, það er auðvitað afskaplega mikilvægt að það sé vanda til verka og það er ekki áhugi nokkurs að láta misskilningum alla áfram og það var þess vegna sem að við töldum mikilvægt þegar að forsætisnefnd er að fara yfir og reyna svona semja málskiljiði þannig að þetta gangi áfram að það væri mælt fyrir málinu núna og það færi til nefndar en það er engin ástæða til að hraða afgreiðslu málsins, alls ekki. Þannig að við munum bara gefa okkur þann tíma sem þarf og fara yfir það. Sko ég held ég þurfi út af fyrir sig ekki að fara mikið yfir greinagerðina, ég held ég hafi nú gert það bara svona jafn óðum. Það er þó kannski spurningum hvort að ég þurfi að skýra einhvað nánar en þá held ég að við gerum það bara í umræðum sem að hugsanlega verða hér á eftir. Sko það er eins og segir náttúrulega hérna með mannauðsmál sem menn hafa einhvað held ég verða að velta fyrir sig líka hvort væri mikil breyting á en það auðvitað á að vera óbreytt og öðrulega því að mannauðsmáli er auðvitað bara stoðsvið sem að auðvitað nær yfir alla starfsemina sem er í gangi. Þannig að þannig bara á það að starfa og ekki annað að vera þar á dagskrá. Nú launamál presta eru þetta og margra annara fest eðlilega í kjarasamningi. Þannig að það er ekkert verið að hrófla við því hér eða eiga koma neitt nálægt því. Það er bara kjarasamningsmál og á að vera það og eins og þingfulltrúar vita fórstu góður að þá er þetta sérstök nefnd sem sér það að semja við presta og það þótti mikilvægt að það væri nefnd sem sagt utan okkar raða sem að það gerði og hefur það umboð og það munu með mínar fréttir eða það er allavega stemt að því að það er viðræður hefjist sem fyrst eftir áramót af því að ef ég man rétt þá er samningir lausi líklega hvað 1. mars ef ég man þetta rétt þannig að það er tíminn
sem við höfum til þess, en það er sem sagt algjörlega utan við allt þetta. Það er alveg sérstakt mál og við getum auðvitað haft alls konar skoðanir í þeim efnum, en það er ekki tengt þessu á nokkurn hátt. En forseti góður, ég held ég láti þetta duga að sinni og ítrekka að ég og legg á það mikla áherslu að þetta er ekki mál sem á að fara með hraðlest hér í gegn. Tveir hafa hvatt sér hljóðs og tekur fyrstu til máls biskup Íslands, Agnes M. Sigurðardóttir og síðan Arna Grétarsdóttir. Forseti, það er gott að heyra að þetta á ekki að fara með hraðlest hér í gegn, því þetta er miklu stærra mál en það lítur út fyrir að vera í fljótu bragði. Og ég vona að kirkjuþingsfulltrúar átti sig á því að hér er verið að ræða stóra breytingatillögu. Af því þetta mál er ekki frá fyrrum kirkjuþingi, þetta mál er frá framkvæmdanefndinni sem hefur starfað hér núna í tæpa 10 mánuði. Og kirkjuþing ákveður fjárheimild til allra sviða og deilda þjónustumiðstöðurinnar og framkvæmdanefnd hefur það hlutverk að vera eftirlitsnefnd eins og stendur í 1. grein erindisbréfs nefndarinnar samkvæmt starfsreglum kirkjuþings og erindisbréfi og það sé ekki farið fram úr heimildum. Og svo náttúrulega hefur komið hér fram fyrir á þinginu að öll svið biskupsstofu hafa hagrætt mjög mikið og náð að spara og eru undir í fjárhagsáætlun á 9 mánaða uppgjöri. Og svo líka ber að líta á það að samningagerð, hún er ekki bara á mannauðssviði á biskupsstofu. Hún er líka hjá öðrum deildum eins og kærleis- og fræðslusviði og samskiptasviði og sviði upplýsingatækni, þannig að samningar sem gerðir eru ekki bara á mannauðssviðinu. Og eins og ég hef áður sagt, það verður að treysta biskupsstofu til þess að vinna innan sinna fjárheimilda og þessar miklu skipulagsbreytingar sem kirkjan hefur farið í gegnum, hún hefur lagst þungt á starfsmenn sem að gera sitt besta til þess að vinna sín verk og bæta á sig verkefnum þegar að aðrir starfsmenn hætta eða fara í leyfi af einhverjum ástæðum. Og nú er málalinni og ég bið kirkjuþingsfulltrúa að sýna traust sitt í verki og leyfa starfsfólki aðlagast til þessu nýju breytingum sem orðið hafa á síðustu árum. Og eins og ég sagði áðan, þá er ég fegin að heyra að þá ekki að keyra þetta í gegn á engum tíma, eins og stundum hefur verið hér á kirkjuþingi stórmál. En mér langar með leyfi forseta að lesa hérna umsögn sem kom með málinu og birt er inn á málaskráni á kirkjuþingsvefnum frá stjórn Prestafélags Íslands sem telur að mannauðsmálum presta sé best fyrirkomið að hendi biskups Íslands sem hefur til þess lýðræðislegt umboð frá sóknarnefndum landsins og vígðum þjónum kirkjunar. Prestar þjóðkirkjunar lúta tilsjón biskups sem hefur viðtæka yfirsýn yfir starf þjóðkirkjunar land allt ásamt vígslubiskupum og prófastum. Biskup Íslands og vígslubiskupar vísi þeirra sóknir landsins og þekkja því mæta vel þjónustu kirkjunar á hverjum stað fyrir sig. Biskup þarf að geta brugðist við breyttum aðstæðum í héraði á öruggan og skjótan hátt hverju sinni innan þess ramma sem fjárheimildir heimila. Fjárhagsáætlun kirkjuþings setur ramma utan úr ráðningamál og því vandséð að þörf sé á samþykki rekstrastofu fyrir öllum ráðningum eða tilfærslum séu þar innan þeirra fjárheimilda sem kirkjuþing setur. Mikilvægt er að einn og sami aðilinn sjá mannauðsmál þjóðkirkjunar, er það rétt að vísa til bæði persónuverndarsjónarmiða í viðkvæmari málum einnig flækjustigs mála. Prestafélagið hefur gjarnan komið að viðkvæmum og erfiðum starfsmannamálum og gerir sig grein fyrir því að gangi tilega þessi eftir verði starfsmannamálin í framkvæmd óhjákvæmilega komin yfir á rekstrastofu. Að lokum minni prestafélagið á að ekki komið ár frá því kirkjuþing samþykkti starfsreglunum þjónustumiðstöð þjóðkirkjunar og því ekki tímabært að taka upp breytingu á þeim. Jafnframt mynda á samþykkt 7. máls aukakirkjuþings 2021 og mikilvægi þess að unnið sé að frekara samstarfi milli biskupsstofu og rekstrastofu en ekki tilfærslu verkefna eða sviða. Og stjórn prestafélagsins mótmælir harðlega þessari tillögu sem mál 14 og 15 fela í sér og skora á þingmenn að hafna málinu.
Ég vil benda á að biskup Íslands er ekki á móti breytingum, en þær þurfa að vera í rökrænu samhengi og þetta fjallar hvorki mig né mína þjónustu, heldur kirkjuna í framtíðinu og þjónustu hennar og eins og ég hef sagt hér áður á þinginu, allt sem að allar ákvarðanir sem teknar eru hér, þær hafa áhrif að kirkjuna til framtíðar. Og yfirmaður presta er biskup Íslands og eðli þjónustuna samkvæmt. Kirkjan er brothætt og því mikilvægt að hlúð sé að fagmennsku og þessu faglega skilningi hlutverk þjónustunar. Það er enda mikilvægt að upplýsingaflæði og samvinna sé góð og traust og fólkið hér sem að vinnur hér innan veggja í Katrínartúni 4 er tilbúið til þess að samvinna sé góð á milli þessara tveggja sviða eða stofa, rekstrarstofu og biskupsstofu. Í annarri málsgrein kemur fram í þessu máli ýmislegt meðal annars prókúru hafi ákvarðað launasetningar og eins og fram hefur komið hér þá er það náttúrulega kjara nefndin sem að semur við prestafélagið um það og auk þess er unnið að jafnlaunavottun hérna að fá hana hér innandyra og hún ætti að vera í gildi og þannig að allir hefðu laun í samræmi innbyrðis sem og samkvæmt menntun og reynslu og þjálfun og öðru slíku. En verðandi prókúru hafan og hvað prókúru hafi gerir og hvaða verkefnan hefur og hvert er starf hans eða sérst valdsvið hans innan gæsalappa, að þá eru aðrir betur til þess kannski fallin að tala um það. En ég get ekki séð að prókúru hafi geti haft mikið annað hlutverk í þessu en þá að setja stafina sína eins og Einar Már Sigurðarson sagði. Takk fyrir. Til máls tekur Arna Grétarsdóttir og eftir henni talar Axel Árnason Jarðvík. Forseti. Já, þetta er hið undarlegasta mál, verð ég bara að fá að segja. Prókúru hafi, ef við erum að taka eitthvað vandamál sem við ætlum að leysa með þessu máli, þá þurfum við að skoða þetta í grunninn, hvaða vandamál er að leysa. Og ég er búin að spurja svolítið af starfsfólki, svolítið mikið af starfsfólki. Ég heyrði síðan að það var einhver biskup sem var erlendur sem kom í heimsókn, hann var spurður og maður er að safna saman áliti margra og við erum að því náttúrulega hér þegar við erum að tala saman. Biskupinn erlendi sagði svo, já, ætli að láta peningana ákveða það hvort að biskupinn megi vígja til þjónustu í kirkjunni. Það var gott að fá þessi erlendu augu. Nei, það var nú kannski ekki það sem við vorum að hugsa Við kirkjuþing hér, við erum, og það kemur ekki fram í greinargerðinni og það hefði kannski mátt koma fram að, nema ég hefði farið fram hjá mér, ég hefði bara alveg fyrirvarað það, að við hérna á kirkjuþingi, við afhendum prókúruna til framkvæmdanefndar og í starfsreglum eða erindisbréfi, man ekki hvort þá fer prókúran yfir til framkvæmdastjóra sem ráðinn. Við getum bara ákveðið, ef þetta eitthvað mál, að biskup fái prókúru líka. Ef þetta eitthvað svona stórt mál. Aðalatriði þetta, að við hér á kirkjuþingi setjum fjárhagsáætlun og hún svo vel ígrunduð og í svo miklu samtali og samráði við þá sem eiga að fara eftir fjárhagsáætlunni að hún það sé bara algjör undantekning ef það þarf að fara út fyrir hana og þá þetta ekki vandamál. Og þess vegna spyr ég, hvert vandamálið? Biskup kemur upp og segir okkur að það sé undir fjárhagsáætlun, launaliðurinn. Það er verið að mæta einhverju þörf sem að ég sé ekki og hún ekki ávörpuð hérna. Og þá verð ég að fá að segja að ég lykta valdabaráttu. Og ég vil ekki taka þátt í svoleiðis ákvörðunum sem fjallum það að leysa einhverja valdabaráttu eða ef það það, nú ég bara að lesa inn í, heldur þurfum við að taka á þeim augljósa vanda að skipurit kirkjunnar ekki að virka. Það vandinn. Ég
ég vil taka það fram, það ekki vandamál með launasetningu presta, við getum bara ákveðið þeir eru svona margir, við vitum hvernig kjarasamningarnir eru, það ekkert verið að möndla með samninga við hvern og einn, þetta eru mjög föstum skorðum, ofboðslega föstum skorðum, allir kjarasamningar presta, það ekkert eitthvað svona, já, ég ætla hérna að fara viðtal til mannusjóð og reyna að fá launahækkun, virkar ekkert svoleiðis. Þú bara ert þarna í þessum stað, í þessari stöðu og farið þessi laun. Farið nákvæmlega svona margar einingar, þetta er mjög, það sem ekki föstum skorðum launasetning þeirra sem að mögulega starfa á biskupsstofu og rekstrarstofu. Við skulum ekki, þá þurfum við að ávarpa það, ef það þarf að skoða það þegar verið að ráða inn fólkin á rekstrarstofu og biskupsstofu, þá er það ekki launasetningar sem eru í svo föstum skorðum og það þurfum við þá að skoða. Hvernig við getum komið því fyrir. Ég ætla að segja aftur það sem að mér finnst skipta miklu máli, ef það skiptir máli að prókúruhafi, framkvæmdanefnd, við skulum nefna hverjir hafa prókúruna og framkvæmdastjóri seti stafina sína á ráðningarsamning, vegna þess að treysti því ekki að það sé verið að fara eftir fjárhagsáætlun, þá ekki að vinna vinnuna sína. Því að framkvæmdanefndin sem eftirlitsnefnd á að vita það nákvæmlega hver staðan er, alveg eins og starfsfólki sem að fara eftir sinni fjárhagsáætlun. Og þegar sjá að það vera að fara út fyrir, þá þarf að grípa inn í. Og þannig voru starfsreglurnar hugsaðar. Þá þarf að fara, heyrðu, það er nú eitthvað í gangi hérna, hvað gerðist? Já, það bara veiktust hérna 10 prestar og þetta er bara svakalegt. Já, býttu, heyrðu, þá skulum við að tala þetta og ræða þetta og finna lausn á þessu hérna saman. Við getum ekki haldið áfram að búa til eitthvað gjá hérna á milli biskupsstofu og rekstrarstofu þó þetta að vera 2 svið. Við þurfum að brúa þetta bil og við þurfum að búa til starfsreglur sem gerir það verkum að þessi svið vinni saman frá A til Ö. Og ég sé ekki að þetta mál brúi þetta bil. Ég heyri það ekki. Við erum búin að tala mjög marga vegna þess að mér þetta hugleikið hvernig stjórnskipan kirkjunnar og ég sé ekki að þetta mál geri annað en að dýpka gjána. Gott að heyra að það á að hægja á ferðinu. Það þarf oft að gera það í mikilvægum ákvörðunum og við ræðum okkur niður okkur lausn sem að mér finnst náttúrulega ég hafa hana. Látum biskup Íslands hafa prókúru. Treystum fólkinu til þess að vinna vinnuna sína hvar sem það er í störfum. Byrjum ekki á því að segja, já, við ætlum hérna að vantreysta þessum og þessum og þessum. Nei, byrjum á því að segja við ætlum að treysta. Og síðan erum við með eftirlitsnefnd sem að gefur aðhald. Því að við þurfum öll aðhald. Það er ekki hættulegt, það er bara eðlilegt. Ég ætla ekki að taka meiri tíma hérna núna. Takk. Til máls tekur Axel Árnason Njarðvík og eftir honum tala Sigurður Grétar Sigurðsson. Forseti. Prókúra er svona kannski sætt orð og minnir mann á það að kúra í fangi mömmu eða kúra eitthvað staðar á góðum stað. Og þessi önnur grein sem ég les, prókúruhafi getur veitt tilteknum starfsmönnum þjóðkirkjunnar úttektar heimildir hjá byrgjum og þjónustuveitundum, svo og heimilað að tiltekni starfsmenni hafi skilgreindar heimildir til að stofna til útgjalda í þágu þjóðkirkjunnar. Kirkjuþing er sá sem veitir prókúruna og kirkjuþing er sá aðili sem í raun veitir úttektar heimildir. Þannig að hvað er hér á ferðinni og hvað er þessi grein að segja okkur raun og veru? Að prókúruhafi getur veitt úttektar heimildir. Var það ekki kirkjuráð sem hafði þetta hlutverk áður? Mér minnir það þegar ég satt í kirkjuráði að við höfðum þessa heimild til þess að gera þetta. Við veittum reyndar líka prókúru og lög frá 1903 sem ég gróf upp, sem eru lög vestunnarskrár, firmu og prókúru umboð.
þar er alveg skýrt að prókúruhafi getur eigi afhent öðrum prókúru sína. Í sveitarstjórnarlögum segir að framkvæmdastjóri er prókúruhafi sveitarfélags. Honum er heimilt að veita öðrum það snertir rekstur atvinnu hans. Það er þess að slökkvilistjóri getur haft leyfi til þess að skapa til útgjalda. Og ég ítreka að kirkjuráð hafði þetta. Sveitarstjórninni. Sko að fengnu samþykki sveitarstjórnar. Prókúruhafi getur aldrei tekið upp hjá sjálfum sér að afhenda undirmanni eða starfsmanni prókúruna. Heldur verður það að fara til sveitarstjórnar og hún veitir í raun og veru þessum starfsmanni prókúruna. Þannig ég spyr líka kannski, af því ég veit það ekki, hvað er hérna á bakvið raun og veru? Hvaða vald er verið að færa til framkvæmdanefndar sem vel að merkja er eftirlitsnefnd á því að það sem kirkjuþing ákveður gangi eftir. Þannig að hér er eitthvað óljóst á ferðinni, allan í mínum huga, ekki tala nógu skýrt, hvað í raun og veru er hér á bakvið. Ég er ekkert að væna einn annan eitt eða neitt, heldur bara hvað orðin sem flutt eru fela í sér. Eins og ég les þau og kannski lesa fleiri þau þannig og já, hvað er á ferðinni? Til máls tekur Sigurður Grétar Sigurðsson og síðan Kristján Björnsson. Já, forseti. Já, ég held að hér sé nefnilega stærra mál á ferðinni heldur en kannski flutningsmenn vilja vera að láta með fullri virðingu. Og mér finnst kannski að við þurfum að hugsa aðeins hver er kirkjuskipan okkar. Í mínum huga er það þannig að það er alveg á hreinu að í evangelísk-lútersku kirkjunni hér á Íslandi, þjóðkirkju Íslands, þá er biskup Íslands æðsta embætti kirkjunnar. Biskup Íslands er það. Fyrir því eigum við að halda áfram að bera virðingu. Mér finnst það hafa komið mjög skýrt fram í umræðum hér og mér finnst það ákveðin samhljómur það að við viljum öll að það sé unnið eftir fjárhagsáætlun. Það er okkar hlutverk að gera og samþykkja fjárhagsáætlun. Og hérna aðeins 10. svona verið að lagfæra sem er svo sem örugglega til bóta hvenær það er tillögur og upplýsingar eiga að leggja fyrir og það er fullt af fólki sem kemur að þeirri vinnu. Fólk sem er á gólfinu, fólk sem veit svolítið út af hvað máli snýst. Og það er auðvitað gríðarlega mikilvægt að hafa mjög hæft fólk á rekstrarstofu sem að kann að vinna með þessa hluti og setja hlutina rétt upp og eins og fram hefur komið að þá búum við náttúrulega við þá mjög góðu stöðu að gagngjaldið er fyrirfram vitað. Megintekjur eru fyrirfram vitaðar og þetta er náttúrulega mjög sjaldan sem svona er. Það kann að vel að vera að það sé ástæða til þess að endurskoða heiti á þessari nefnd sem að kirkjuþing, sem að við sem hér erum inni og höfum lýðræðislegt umboð til að vera hér inni, kannski það er endurskoða heitið á þeirri nefnd af því að hlutverkið er eftirlitsnefnd. Það að heita framkvæmdanefnd getur kannski fært bara í orðana hljóðan með sér kannski meira vald heldur en hugsun kirkjuþings er. Þetta er eitthvað sem þarfnast umræðu. Já, í kannski stuttumáli gæti ég líka tjáð hugsun mína þannig að varðandi mannaráðningar að það er enginn að vera ráðinn og enginn að vera rekinn án þess að biskup Íslands leggja blessun sinni við það. Til máls tekur Kristján Björnsson og eftir honum talar Arnfríður Guðmundsdóttir. Forseti, það sé holdt að líta aðeins á 11. greinina sem verður að breyta hérna. Það held ég að liggi nú kannski svolítið vandi að það talað að það er að bera saman að lágmarki rauntölur og fjárhagsáætlun að lágmarki á 3 mánaða fresti. Þetta er svona í þeim
potti sem að fjárútlát og rekstur í kirkjunni er orðin og við erum undir svo miklum aga, þurfum að vera undir svo miklum aga varðandi að halda okkur innan rammans vegna þess að fjármuni sem við höfum úr að spila eru takmarkaðir og við getum ekki sótt leiðréttingar eða úrbætur til ríkisins eins og við gerðum áður. Nefnir bara til fróðleiks að þegar kjaraúrskurðurinn var 2017 þá lagði ríkisstjórnin til rúmlega 200 milljónir til kirkjunar vegna launahækkana sem af þeim samningi leiddi. Og þetta er ekkert í boði lengur og launapotturinn hann er dálítið svona kraumandi fyrirbæri í kirkjunni og er langstærsti útgjaldaliðurinn og það skiptir mjög miklu máli að hafa á honum mjög góða stjórn. Í kirkjuráði hafði kirkjuráði ekkert með launapottin að gera heldur bara biskup Íslands. Þannig var það áður og það kann að hafa breyst eftir að ég hætti þar en það var líka vegna þess að það voru það var algjörlega ábyrgð, það var verið að undirstrika ábyrgð biskups Íslands að það er hann sem sendir presta út vígða þjóna til þjónustu í kirkjunni og til boðunar fagnaðarerindisins og þetta er svo gríðarlega mikilvægt atriði og það er í sjálfum sér ekkert verið að fjalla það hér kannski beint hlutverk biskups Íslands í þessu en hér er verið að reyna að skýra prókúru hlutverkið og þessa ábyrgð tveggja aðila ábyrgð á heimildum til útgjalda. Það er, ég les dæmi þannig og það kann að vera til bóta ef menn laga fleira í þessum starfsreglum og þar hef ég fyrst og fremst í huga þetta með fjárhagsáætlun og að bera hana saman við rauntölur. Ég nefni bara eitt lítið dæmi af tilfærslum presta á milli prestakalla og það er kannski fjölgun á prestum sem eru hærra launaðir heldur en hinna og þá hefur það áhrif á heildarútgjöldin í launapottinu, þið sjá þetta bara alveg í hendi ykkar. Þannig að einföld tilfærsla eða þriggjaleiða tilfærsla presta, þeir færast kannski, það var eins og sagt að þegar Ólafur Skúlason var biskup að þá losnaði Djúpivogur 2 árum síðar. Það hefur oft keðjuverkandi áhrif þegar prestakall er auglýst. En kirkjuþing stýrir prestakallaskipan með starfsreglum í kirkjustjórn í héraði og það var ekki fyrir 2010 sem var sett inn heimild í lög fyrir kirkjuna að fresta auglýsingu. Sem sagt, við erum með prestakallaskipan og svo losnar embættið og þá skal það auglýst. Og þetta var alltaf þannig og þessi heimild til að fresta auglýsingu er í raun og veru kemur svolítið inn með þessari tillögu núna, verði hún að ná hún fram að ganga, að þá kemur eiginlega þarna prókúruhafinn hefur þá nokkra heimild til þess að fresta auglýsingunni í raun og veru. Fresta ráðstöfun biskups Íslands á því hvernig hann mannar prestaköllin. Það ég get ekki séð þessa heimild öðruvísi en það ábyrgð mannauðssviðsins hefur verið og í dag að halda fjárhagsáætlun. Það gildir allar stofnanir kirkjunnar og eins og staðan í dag, það sýnir að það ekki alveg nauðsyn á því að hraða þessu máli. Í dag staðan þannig að mannauðssviðið sem slíkt undir áætlun og ekki á yfirkeyrslu. Þannig að það ekki sú brýna þörf. Hins vegar held ég að það ætti að taka þetta til skoðunar að vinna betur tillögur og útfærslu á meðferð prókúrunar. Og það hefur ýmislegt verið nefnt hérna í þessu sambandi. En það má ekki gleyma því og það hefur svo sem verið bent á það líka að það ekki kannski sniðugt að vera að tala einhver sé æðsta yfirvald eða eitthvað svoleiðis í kirkjunni. Það til hlutverkaskipan og það hlutverk biskups Íslands að útvega söfnuðunum vígða þjóna og senda þá, búa þá til þjónustunar og gæta menntun þeirra og endurnýjun og sjá til þess að allt sé í standi.
tilsjónavaldið hjá biskup Íslands er ótvírætt og það breytist ekki neitt með þessari, með hugsanlegri einhverju stjórnsýslulegri breytingu á varðandi prókúru eða fjárhagsáætlun, en það væri nútímalegri stjórnunarhættir að leggja áherslu á fjárhagsáætlun og láta hana vinna með okkur. Og það er ekki verið að taka á því hérna, því miður sko. Ég myndi segja að við ættum að einbeita okkur á því, ég beini því til nefndarinnar sem fær þetta til umfjöllunar núna. Svo ætla ég bara aðeins að nefna það að tilsjónavald biskups Íslands og hlutverk biskupa í kirkjum, nágranna kirkjum okkar, sérstaklega í Noregi, er í mikilli dyglu akkurat þessar mundir og ég held við ættum að fylgjast betur með því sem er að gerast þar núna og kom til dæmis fram á mjög góðri ráðstefnu, norrænni ráðstefnu í Neskirkju daginn og það sem að stjertir á hinu raunverulega hlutverki biskups og það er mjög merkilegt fyrirbæri það er mjög merkilega breytingar sem er að eiga sér stað þar og ég hvet til þess að það verði skoðað alveg sérstaklega vel af þeim sem að fara með ferðina hér. En ég held að mannauðsmálin séu ekki beint til umræðu hér í akkurat þessu máli, en ég sé það fyrir mér, það er ekki minnst á það og þannig að ég lít svoleiðis á að það sé áfram á sviði biskups Íslands að manna sóknirnar, manna prestaköttin. En takk fyrir það. Það eru 3 á mælendaskrá, þá er það Arnfríður Guðmundsdóttir, síðan Þuríður Björg Víum Árnadóttir og síðan Anna Guðrún Sigurjónsdóttir. En þá tekur Arnfríður Guðmundsdóttir til máls og þar var að bætast einn við ef svo fyrir að stytta í þessari umræðu því að ég held að sé nú flest komið fram. Forseti, mér langar bara að koma hér upp og segja það, ég ætla ekki að fara inn í einhverja málefnalega umræðu innihaldi hér, en mér langar bara að segja það að mínu viti er hér allt og stórt mál að ræða til að leggja fram eða allavega til að taka afstöðu til í upphafi nýs kirkjuþings. Mér langar að minna á það að það eru 17 nýjir meðlimir hér og það er allt og mikið undir til þess að gefa fólki ekki tækifæri til þess að setja sig almennilega inn í málin. Þetta er risastórt mál og þetta er risastórt guðfræðilegt umfjöllunarefni og það hafa verið haldin málþing minni efni og mér langar bara að leggja til að kirkjuþing og getur þó verið í samstarfi við guðfræðideild að standi fyrir slíku málþingi þar sem að ólíkar hliðar þessa máls verða ræddar og fólk fær almennilega tækifæri til þess að ræða þessar stóru guðfræðilegu spurningar hvað er kirkja og fyrir hvað stendur hún og hvernig ætlum við að byggja hana upp. Það er ekkert sem segir að við þurfum alltaf að hafa kirkjuna alltaf alveg eins. Það er ekkert sem segir að það er ekki að við séum ekki að hlusta á breytta tíma og breyttar aðstæður, en við þurfum að gefa okkur tíma og hafa þolinmæði til þess að ræða þessar hluti á faglegum nótum. Takk. Til máls tekur Þuríður Björg Víum Árnadóttir og eftir henni talar Anna Guðrún Sigurjónsdóttir og síðan Guðni Már Harðarson og svo Stefán Magnússon. Forseti, ég er kannski bara til þess að lengja umræðuna, en mér langaði bara til þess að minna þingið á ástand sem að ríkti fyrir 2 árum síðan þegar var sett á ráðningabann í kirkjunni. Þetta var ekki skemmtilegu tími, þetta var erfitt ástand og það kannski fundu ekki allir hér inni fyrir þessu ástandi, en það voru mjög margar sóknir sem að fundu vel fyrir því leiðindar ástandi og þá þurfti biskup Íslands að bregðast fljótt og örugglega við aðstæðum og það var örugglega ekki alltaf auðvelt og það var gert með tilfærslum og auknu álagi á marga presta og ég held að við séum enn að súpa segja því ástandi víða. Biskup þarf að hafa svigrúm til þess að bregðast við svona aðstæðum, eða bara aðstæðum oft mjög fljótt og gera það innan
þess fjárhagsramma sem að hún hefur hverju sinni eins og hún hefur alltaf þurft að gera og við þurfum að treysta biskupi fyrir þessu og ekki taka af henni þennan möguleika að bregðast við aðstæðum fljótt og örugglega þegar það komið. Takk. Til máls tekur Anna Guðrún Sigurvinsdóttir og eftir henni talar Guðni Már Harðarson. Forseti, já þetta skýrt dæmi að betur sjá augu en auga. Við sáum ekki starfsmannavinkilinn svona glöggt en það var þetta ekki beint gegn starfsmannavinklinum. Ég ætla líka þar hérna viðskilningur að framkvæmdarnefndin sé að biðja um þessar valdheimildir. Ég með leyfi forseta að fá að lesa örlítið hér úr starfsreglum fjármál þjóðkirkjunnar, 13. grein. Framkvæmdarnefnd veitir framkvæmdastjóra rekstrarstofu þjóðkirkjunnar prókúru umboð og nefndin getur einnig veitt tilteknum starfsmennu þjóðkirkjunnar prókúru umboð. Þetta umboð fyrir framkvæmdastjóran sem hér verið að fara fram á og bara verið að veita honum skýrari valdheimildir. Því það kannski það sem okkur hefur helst skorta á, það eru skýrari valdheimildir fyrir framkvæmdastjóran. Ég ekki til ég að sættast á það að þetta sé valdabarátta, alls ekki. Heldur að sá sem ábyrgur fyrir fjárheimildunum, en fjármálum geti axlað þá ábyrgð. 75% af okkar kostnaði meðal annars launakostnaður. Þarna þarf framkvæmdastjórinn að fá að geta aðeins kannski spurt nokkra spurninga áður en ákvörðun tekin. Þetta spurning bara að eins og Einar Már segir, hann fá að setja stafina sína á, heyrðu, jú, við erum bara fyrir hönd kirkjuþings, það eru bara samþykkt þessu og þetta samkvæmt okkar áætlunum. Já, það sem ég vildi segja. Til máls tekur Guðni Már Harðarson og eftir honum Stefán Magnússon og síðan hefði ég ætlað bara frummælandi tæki til máls og svo fari málið í nefnd. Forseti, það margt komið sem ég langaði að segja, en mér langar aðeins að segja að fyrir mér snýst þetta að 139 störf sem við erum núna komin í, þau séu undir áhrifum og í algjörlega á ábyrgð biskups. Við eigum ekki að skipta okkur neitt af því hvernig biskup ræður og leysir úr þeim málum sem koma innan þess. Það að segja, já, ég held að þetta sé mjög mikilvægt af því að það oft erfiðar aðstæður sem þarf að bregðast snöggt við og gagngjaldið sett upp á 139 starfsmenn. Við eigum ekki að reyna að minnka það eitthvað að mínu viti eða fækka starfsmönnum undir það. Hins vegar mjög mikilvægt að við förum yfir það, að þá sé einhvers konar svona aðhald í þessum dúr og þá verður biskup og bara hreinlega má ekki bæta við starfsmanni 41, 2 og 3 af því þá erum við farin yfir fjárhagsheimildir. Við verðum að treysta biskupi algjörlega fyrir þessu af því að það ráðið mjög lýðræðislega í þessar preststöður. Þú þarft að sækja það og sóknirnar koma að því og við þekkjum það allt. En svo kom upp vandamál sem að biskup verður að geta leyst með tilfærslum og öðru slíku. Og mér finnst það mjög skrítið ef að rekstrarstofustjórinn á að fara að stoppa eða þurfa að gera, því það getur líka þá boðið upp á það að, bara óháð persónum og leikendum, að einhver sæti einhvern tíman eftir einhver ári í því stóla bara nei, ég vil ekki bæta við presti hérna, ég hef heimild til þess. Skilji. Ég held bara að það sé betra og gegnsæjast að biskup fái að ráða sínum 139 starfsmönnum og hún hefur gert það afskaplega vel. Því að gagnsætt ráðningabann aldrei gott, eins og Þuríður kom inn á þann. Það var mjög erfitt, en það hefur samt gengið tiltölulega sársaukalöst fyrir sig að vera búin að fækka núna 8 presta, en það var ömurlegt að vinna í ráðningabanninu því þá maður vissi maður, þessi, hann svo óöfinn, alveg þetta í 70, hann að fara að setja kollega sína í brjáluð vandræði. Bara því að hann hefur kennitölu sem það. Eða
skilji, biskupinn verður að fá að ráða þessu og mér finnst það mjög varhugavert ef við ætlum að færa það yfir í hendur rekstrarstofustjóra. Hins vegar fær hann fullt umboð mitt og það er okkar í fjárhagsnefndinni að anda sterkt ofan í hálsmáli ef þetta fer að nálgast einhver dett í hug að ætla að bæta starfsmannum 140 við. Til máls tekur Stefán Magnússon og síðan lokar umræðinni Einar Már Sigurðarsson. Forseti, kannski til að byrja með út af orðum síðasta ræðumanns, þá var gerður samningu við ríkið klárlega fjárhagsleg samskipti og miðað við útgjöld ársins 2018 ef maður rétt, ekki starfsmannafjöldan í framhaldinu. Síðan það var bara tekin þessi upphæð, kirkjunni afhent það gjörðu svo vel og þið sjáum þetta. Þannig að við getum ekki tala hér að það sé einhver heilug tala 139 starfsmenn alla eilíf. Það er bara ekki þannig. Það er bara langur veg það frá. Síðan tala mann hér fjálglega samstarf og traust. En svo má ekki spyrja spurninga og það má ekki hafa skoðun á hlutum. Þjónustumiðstöðin, hægri og vinstri armur, rekstrarstofa og biskupsstofa eiga einhvern veginn að vera svo aðskilin að það sé ekki hægt að spurja, heyrðu, þarna áætlað að stofna til útgjalda, getum við beðið með það, getum við gert það öðruvísi, er þetta nauðsynlegt, jafnvel þótt að sé búin til fjárhagsáætlun sem segir laun 3,1 milljarður eða hvað þetta nú er, ég man það ekki. Það segir kannski ekki mjög mikið, þetta er ekki mjög gegnsætt og erfitt að fara eftir slíku meðan þetta er ekkert hólfa neitt meira niður. Það er kannski þar á einhverjum undirgögnum, ég veit ekkert það en það allavega birtist okkur hér á kirkjuþingi sem einn tala. Ég sé ekki að það, ég get tekið það fram líka að þessi umræða mín er eiginlega algjörlega burt séð frá einhverju sem heitir prókúra. Ég er bara að taka umræðuna sem búið að vera hérna, sem gengur út á það að starfsmannamegin er sagt að látið okkur í friði. Það er bara sagt, það er bara rekstraráætlun, hún er svona, látið okkur svo í friði. Það er skrítið að vera í sömu setningun að tala samstarf og samvinnu en svo mega menn ekki ræða þessi mál sín á milli. Og hvað þá setja stafina sín nokkur staðar, það er nú algjörlega eitrað. Hér árum áður í kirkjuráði sem fór með fjárstjórnað vald, þá var ákveðnu tímabali farið hringferð landið svona á kortinu og skoða hvert einasta starfs í kirkjunni, prestsembætti, og því velt upp hvort það mætti gera breytingar eða hvort það ætti að vera svona áfram og svo framvegis. Síðan bara lagðist þetta af allt í einu, bara kirkjuráð allt í einu eitt góðan við þetta komast ekki við. Samráðið bara datt upp fyrir. Þetta var á tímabili 2014 til 2018. Ég átta mig ekki á hvað þetta er svona skelfilegt að einhver fái prókúru og einhver spurði spurninga hugsanlega eða ekki bara eftir sem mönnum þetta í hug Mér langar svo til að bæta við og lýsa yfir svolítið og all nokkur í undrun og vonbrigðum með að heimasíða kirkjunnar, kirkja.is, skuli ekki vera notuð með virkari og markvissari hætti
til að greina frá því sem framfer hér á þessu æðsta stofnun kirkjunnar, kirkjuþingi. Og jafnframt að leiðrétta rangan fréttaflutning fjölmiðla sem að því að mér sýnist nokkuð mikið út úr kúin sem maður segir. Það hljómar svona fyrst að þessi vefur nú annar bort til eins og sko, það sé verið nánast að þaga þessa samkomi hér í hel. Sko. Forseti var búin að loka mælendaskrá en ég ætla að hleypa hann og Guðna Má að með örstutt athugasemd og síðan tekur Einar Már Sigurðarson til máls. Já, mér langar bara að svara Gagngjaldið kom upphaflega til að halda kirkjulög ef við fyrir bara 1907 og ég líka vísa í 1997 var meðaveitt og við byggjum nýja samningar um það. Ég ger mig grein fyrir því að þetta ekkert bundið. Við megum reka alla presta ef við viljum það. En, Nei, við megum það ekki. Er það ekki? Nei. Einhver sagði mér, þið ráðið alveg, einhver hefði sagt bara, nú er þetta í kirkjunnar höndum, þið ráðið hvað gerið úr þessum eða hvaða starfsfólk þið ráðið. Ég vissi það ekki en grunnpunkturinn minn er þessi, 75% held ég að við eigum að eyrnamerkja því að biskup Íslands geti fengið sér starfsfólk. Nú erum við komið djákna líka og það meira þess að beiðnir hjá sumum prestum sem að fá mingun í sínu prestakall að segja við þurfum kannski ekki prestin, við þurfum kannski kennara í þær aðstæður sem eru í okkar og þá hafi biskup og biskupsstofa beiðni til þess en ekki taka þessi 75% sem að gagngjaldið vildi setja í kirkjulegt starf sem þjóðkirkja allt landið umkring af því að það er ekki gott að kroppi það. Þegar þetta var gert 1997 þá var þessi tala 139 miðað við 269.000 Íslendinga, nú eru þeir 376. Við getum ekki kroppa meira í það. Aðeins bara að segja að áður en Einar Már tekur, þá er það bara bundið í lögum að þá að halda úti þjónustum allt land og því verður ekki breytt. En nú tekur til máls Einar Már Sigurðarson, framsögumaður. Forseti, ég vil þakka þessar umræður. Ég held að þær hafi verið mjög mikilvægar og það sé mikilvægt að við áttum okkur á því sko, hvernig hver og einn skilur hlutina. Það skiptir gífurlega miklu máli og við þurfum auðvitað bara að vinna út frá því en bara því að Guðni liggur svo vel við forseti þá og ég geti sparað tíma með því þá held ég að væri gott að hann ræddi við frænda sinn Gísla Jónasson því að hann var hér mjög ötull í því að leiðrétta það þegar menn komið með þessa tölu. Það var einhvað sem var mjög skýrt í hans huga að það væri ekki þannig lengur. Og hér væru við með fjárstjórnarvaldið og það var engar viðmiðanir til á öðrum bæjum sem segðu okkur eitt eða neitt um það. En hins vegar eins og forseti benti á, þá er alveg skýrt að við þurfum að tryggja þjónustu land allt. Og það er auðvitað grundvöllur. En burtséð frá því, og ég held ég að við punktað alveg þokkalega niður hjá mér alla umræðu. En ég held að sé ekki ástæða til þess að ég fari hér og nú að fara onni í hvert einasta máli því. Þetta er bara nesti sem við tökum áfram í vinnuna. Og ég glemdi því áðan, forseti góður, en ég sjálfsögðu geri það að tilhuga að þetta fari til fjárhagsnefndar, til frekari vinnslu. Þannig að við bara förum í það og það er svona eitt og eitt kannski sem að ég held að sé mikilvægt að við höfum bara í huga og það er það að ég heyri það svolítið að sumir líta þannig á að fjárhagsáætlun sem að við samþykjum nú væntanlega í nóvember hjá okkur fyrir næsta ár sko hún getur aldrei verið þannig plagg að þar geti allt og verði alltaf verið algjörlega óbreytt og allt næsta ár. Tökum bara eitt pínu lítið dæmi af því að það tengist því sem hér hefur verið rætt. Á næsta ári, vonandi fyrir en seinna á næsta ári, þá verður gerður nýr kjarasamningur meðan hans við presta. Og ætlum við að gefa okkur það í næsta mánuði að þessi 2% sem eru inni, sem ríkið sett inn í fjárlagafrumvarpið og verður væntanlega samþykkt, að það er bara duga. Ég leyfi mig bara að efast um það, að það muni gera það. Og þá þarf við því að bregðast. En alveg eins og kom fram hér hjá framkvæmdastjóri í gær með
það að inn í samningnum, þessum margarnátt ágjáta samningi, þá gert ráð fyrir því að meðaltal launahækkana ríkisins sé eitthvað sem við getum sótt. Það getur í náttúrulega orðið sótt. Það þarf enginn að segja mér það að það muni gerast sjálfvirt, sjáu þið í fjármálaráðuneytinu, þeir reikni út og senda okkur tékka. Það þarf örugglega að sækja það og það þarf að fara rök fyrir því. En meðaltal mjög erfitt að reikna fyrir kjarasamningum lokið hjá ríkinu. Þannig að á meðan í millitíðinni, þá erum við ekki að fá neina viðbót. Þannig að þeir mánuður sem þar tikkin, það eitthvað sem við þurfum að mæta. Sjáu því. Þannig að það svo margt óljóst, verðbólgutölur, hvað eru þær að segja okkur núna? Þannig að það svo margt sem við þurfum að vera viðbúin. Og þess vegna var það svona, ég vil bara segja, í sakleysi okkar, að við heldum að þetta væri til þess að tryggja það að samtalið ætti sér stað, sem var svo mikið rætt hér á fyrsta degi. Það væri bara þessi samtalsfarvegur og hann væri þá endaði með stöfum eins og ég sagði. En við þurfum auðvitað að vinna í því ef einhver að skilja þetta öðruvísi. Og það auðvitað mikilvægt og við tökum það, höfum gert það í framkvæmdanefndinni mjög alvarlega, þetta lykil hlutverk okkar að tryggja jafnræði í fjármálunum og við verðum sjálfbær. Það okkar stóða markmið, það okkar verkefni og þess vegna sitjum við og framkvæmdastjórinn ekkert öfundsverður sko ef hann að koma með til okkar einhvað og biðja einhverjar tilfærslur og breytingar. Við förum bara nákvæmlega yfir þá viljum bara fá að vita býtu hvers vegna og af hverju. Hvað hefur gerst? Þannig að það ekkert sjálfvirt í þessu mál. Og við ætlum okkar eins og ég margbúin að segja hér að tryggja það að þessi grunnur okkar sem við verðum að hafa í lagi til þess að við getum gert góðu verkin sem okkur langar svo mikið til að gera. Það málið. En ef við höfum ekki úttalt til að klára það, þá verðum við alltaf í þessu basli, þessu eilíðar basli, það viljum við ekki. Við viljum tryggja grunninn okkar og við viljum að það sé bara klárt og skrift að við ætlum okkur að ná þessum árangri og við tökum það samtal sem þarf til þess. Og ég veit vel að það allir tilbúinir til þess. Og ég efast ekki það eina einustu mínútu að það vilja þetta allir. En ég skilði það líka. Tek undir orð biskups það. Við þurfum að gefa starfsfólkinu ákveð svigrúm til þess bara meðtaka allar þessar breytingar. Þær ekki allar einfaldar, þær mismunandi miklar fyrir einstakar starfsmenn. Það segir sér sjálft. En ég held að það sé til dæmis, af því að það var einhver sem að nefndi það hér, það mætti hvorki ráða né reka nokkurt mann nema biskup þyrfti að bera á því fulla ábyrgð. Ég vil leyfa mér að segja að ég held að það sé gott fyrir biskup að hafa ekki alla þessa ábyrgð. Ég get nefnt sem dæmi að mér hefur alltaf liðið illa þegar ég heyri að það sé verið að stefna biskupi fyrir hitt og þetta og biskup fyrir að mæti réttarsal. Mér finnst þetta ekki eiga við það virðulega embætti. Þurfa að sitja undir því að taka slíkt. Ég held að við eigum að hafa einhvern annan í því. Og ég held við höfum sér að nefnt það einhvern tímann í ráðningaferlinu að við litum svo á að ef að slík mál kæmi upp þá var það framkvæmdastjórinn sem þar ætti að mæta í yfirheyrslur en alls ekki biskup. Þá fyrri umræðu lokið 14. mál. Lagt til að máli fari í síðari umræðu þeir sem geta samþykkt takkjör svo vel að gefa merki. Takk fyrir. Lagt til að máli fari í fjárhagsnefnd þeir sem geta samþykkt takkjör svo vel að gefa merki. Takk fyrir. Þá gerum við matarhlé núna en það verður stutt. Það verður bara til 12:30 því að þá verðum við að koma hér saman og þá verður mælt fyrir 15. máli áður en að þeir verður lokaður fundur hér á milli 1 og 3. En gjörðu svo vel, maturinn tilbúinn. Fundi frestað.
Þriðja fundi er framhaldið og fyrir tekið 15. mál. Það er tillaga á starfsreglum breyting á starfsreglum þjónustu miðstöð þjóðkirkjunnar. Það er fyrri umræða, flutt af Önnu Guðrúnu Sigurvinsdóttur og Einari Má Sigurðarsyni og framsögumaður er Einar Már Sigurðarsson og tekur hann út til máls. Forseti, ég held að við getum nú verið snögg að þessu því að þetta mál fylgir bara 14. máli, má segja það, þannig að bara svona til upprifunar, meðan að fólk er að melda, að þá fer þetta mál bara í sama farveg og 14. mál og mun bara hanga með því og þá afgreiðslu sem að fylgir 14. máli kemur í kjölfarið. En bara svona til þess að uppfylla öll formlegheit þá fer ég að sjálfsögðu yfir tillöguna sem er að starfsreglum breytingu á starfsreglum þjónustumiðstöð þjóðkirkjunnar nr. 56 2021-2022. Og flutningsmenn er ég og Anna Guðrún Sigurvinsdóttir og þetta er þannig, fyrsta greinin, við aðra málsgrein 4. greinar bætist nýr málsliður fjórði málsliður svohljóðandi. Ráðningamar og heimildir til fjárskuldbindinga sem þeim tengjast fer enn fremur eftir ákvæðum starfsregla fjármál þjóðkirkjunnar. Þetta er bara fylgir því og þetta er bara verið að gera hlutina til samræmis. Og önnur grein, starfsreglur þessar eru settar eru með heimild í 8. grein laga þjóðkirkjunnar nr. 77/2021 og öðlast gildi við birtingu. Þetta er sem sagt í einfaldleikanum þessi að það er bara verið að þessu með þessu mál. Þetta fjalla sérstaklega hana en af því að ég hef svo góða reynslu að samtali við forystu prestafélagsins í gegnum starfskostnaðarnefndina að þá vona ég og veit að við munum geta rætt saman og fundið sameiginlega niðurstöðu í málin þannig að ég hef engar áhyggjur af því. Prestafélagi búið að koma sínu á framfæri og við munum að sjálfsögðu meðtaka það og ég ger bara ráð fyrir því að við tökum upp samtali í þá áttina líka og munum leysa það trúi ég á farsælan hátt eins og gert hefur verið fram að þessu í starfskostnaðarnefndinni. Orðið er laust og tveir hafa beðið orðið. Fyrstu tekur til máls biskup Íslands Agnes M. Sigurðardóttir og síðan Arna Grétarsdóttir. Forseti, eins og framsögumaður sagði þá er þetta mál nátengt málinu sem vorum að tala áðan, 14. máli. Þannig að það þarf ekki mikla bæta við, en varðandi mannismál þjóðkirkjunnar þá vil ég, og þar með bæði biskupsstofu og rekstrarstofu, þá er það í skipuritinu þannig að mannismálin eiga að vera á einu stað og undir biskupsstofu. Og það var samþykkt í 7. máli aukakirkjuþings 2021, 27. ágúst að mig minnir, síðastliðið ár. Og það er gert ráð fyrir því að biskupsstofa annist allar auglýsingar lausra starfa í þjónustumiðstöðinni og ráðningar starfsmanna. Og í samþyktinni greinagerðinni með tillögunni sem var samþykkt á þessu þingi þá stendur mannusmálum þjóðkirkjunnar er sinnt á biskupsstofu þar með tali fyrir rekstrarstofu samanber áður samþykkt skipulag og skipurit þjóðkirkjunnar í 7. máli aukakirkjuþings 2021. Gert er ráð fyrir að biskupsstofa annist allar auglýsingar lausra starfa hjá þjónustumiðstöðinni og ráðningar starfsmanna. En nú ber svo við að það hafa 2 stöður verið auglýstar á rekstrarstofu síðan þetta var samþykkt í fyrra og þær fóru ekki fram með þessu ráðningaferli sem talaður í þessu máli og samþykkt var á þinginu. Það var sem sagt rekstrarstofan sjálf sem að sá eða þau þarna hinum megin, sem að sá að auglýsa og ráða í þá stöðu. Þannig að í greinagerðum þessa máls og eins 14. málsins þá er gert ráð fyrir að sérreglur gildum starfsfólk á rekstrarstofu og þar færi framkvæmdastjóri rekstrarstofu með þau mannismál hvað varðar það starfsfólk. En ég bara minnist þess ekki að kirkjuþingi hafi samþykkt þetta svona. Þannig að þetta er öðruvísi en samþykkt var í fyrra. Takk. Til máls tekur Arna Grétarsdóttir og síðan Árni Helgason. Forseti.
Já, mér langaði til þess að vekja athygli á og gera umtali hérna part úr greinargerðinni sem að lýsir því á hvaða stað við erum, lýsir því mjög vel. Þar stendur áfram verði önnur mannauðsmál eins og starfsþróun starfsfólks, aðbúnaður á vinnustað, endurmenntun og önnur málefni er varða starfsfólk og forræði Biskupsstofu. Þó gilda sérreglur starfsfólk á rekstrarstofu, en þar fyrir framkvæmdastjóri rekstrarstofu með þau mannauðsmál hvað var það starfsfólk. Það er með öðrum orðum verið að segja það, við ætlum að hafa 2 mannauðsvið. Hvert erum við komin? Ég bara verða að spyrja og við verðum ekki bara tíma, við þurfum að fara að hugsa saman upp á nýtt. Það er bara þannig. Og við þurfum að tala við fólki sem er að vinna eftir þessu. Þetta er bara, ég skil ekki blinduna sem er þarna bak við að sjá þetta ekki. Svo ég sé alveg heiðaleg. Þá gilda sérreglur starfsfólk á rekstrarsviði. Hvaða gjá er verið að búa til? Við ætlum ekki að hafa einhverjar sérreglur, við ætlum að hafa eitt mannauðsvið sem að styðja við allt starfsfólki okkar, hvort sem það er við þjónustu aðrir. Við þurfum að búa til launastefnu, eitthvað er bundið kjarasamningum auðvitað, en við þurfum að hafa launastefnu. Auðvitað er jafnlauna, vottunin er bara gríðarlega góð, en það er bara mjög gott að hafa launastefnu, þá er þetta bara einhvern veginn ekkert stór mál, það er bara einhvern veginn þessi fáu starfsmenn sem eru utan mjög þessa þrönga ramma laun og starfskjör, að þá er það bara ákveðin starfskjarastefna eða launastefna. En ég ætla ekki að tefja tíman, en þetta orðalag að það séu sérreglur, að það séu komið sem þýðir raun og veru 2 mannauðsvið, að við þurfum að leysa þetta upp einhvern veginn og það er okkar verkefni hérna á kirkjuþingi. Það er okkar verkefni að finna út úr því. Er þetta einhver bútasaumur við skipurit sem við samþyktum hérna í fyrra að hitta fyrra? Er þetta bútasaumur sem leysir engan vanda, leysir ekki lélegt skipurit sem við samþyktum? Ég segi sjálf frá. Ég var líklega eini kirkjuþingsmaðurinn sem að satt hjá í því máli vegna þess að ég var viss það og talaði fyrir því að þetta myndi aldrei ganga upp og við erum bara, ég hef ekki oft sem ég get sagt bara ég sagði ykkur en einhvern veginn er það bara því miður þannig. Það var skemmtilegt en vöndum okkur, vinnum þetta saman, hugsum saman og þá finnum við góða lausn. Til máls tekur Árni Helgason og eftir honum talar Rúnar Vilhjálmsson. Forseti, ég eitt svolítinn tíma í það undanfarna daga að fara yfir þær samþykktir skipulagsmál og fjárhagsmál kirkjunnar á síðasta þingi. Og ég verð að ítrekka það sem ég saði hér í gær að mér finnst þetta eiginlega óskiljanlegt. Ég held að menn hafi ekki lagt mikla vinnu í að gera þetta þannig úr garði að þetta myndi virka til framtíðar. Og við megum aldrei gleyma því að við erum núna að leggja grunninn að því sem verður til framtíðar. Þannig að við þurfum að vanda okkur við þetta. Það er til dæmis mjög óljóst hvert hlutverk framkvæmdanefndar og síðan rekstrarstofu, það er ekkert skýrt í þessum starfsreglum og framkvæmdanefnd virðist hafa tekið sér kannski eðlilega meira vald heldur hún hefur vegna þess að hún heiti framkvæmdanefnd en samkvæmt starfsreglunum er hún eftirlitsnefnd sem er náttúrulega töluvert mikið annað. Og mér langar líka til þess að benda á það í samhengi við þessa umræðu hér sem að liggur fyrir að prókúru umboð fylgir ekki endilega ákvarðin til þess að taka vald til þess að taka ákvarðanir. Sá sem að ritar prókúru fyrir félag, hann gerir það í krafti umboðs frá þeim sem að hefur rétt til þess að veita honum umboðið til þess að þeir samningar sem að gerðir eru séu löglegir. Það er í rauninni ekkert annað. Það fylgir þessu ekki vald í sjálfur sér.
Og mér langar að því að komin hérna upp og vera að tala um þetta, benda hins vegar á að það er í skráningu þjóðkirkjunar, þá er það þannig að firmaritunin getur verið prókúruhafans eins. Það finnst mér algjörlega út úr korti. Það er einn maður sem getur selta allar eignir þjóðkirkjunar á þess að nokkuð geti hlutast til það. Vegna þess leið og hann gerir þá samninga, þá eru þeir gildir. Vegna þess að hann ritar firmað. Yfirleitt í fyrirtækjum sem eru í eigu fleiri en eins, þá eru fleiri en einn sem að verða að koma og veita því atbeina að rita firma félagsins. Og þetta er mikilvægt, þetta er engin hártogun, við fullt traust til Birgi sem hefur þetta umboð, en mér finnst ekki rétt að það sé bara einn maður sem að getur tekið slíka ákvörðun. Það er ekki skynsamlegt að gera það. Ég ætla ekki að orðlengja þetta mikið, ég vil fá þetta bara í nefndina hjá okkur, ég er í fjárhagsnefndinni og þannig takk. Þá tekur til máls Rúnar Vilhjálmsson og eftir honum tala Steindór Haraldsson. Og hefði ég vilja fara að stytta þessa umræðu því að við langar að taka eitt mál hérna sameiningu sókna. Forseti, ég skal vera stuttorður. Ég tek undir með síðustu ræðumönnum. Hérna einu sinni þá var talað um starfsmannahald og svo áttuðu menn sig á því náttúrulega að það að halda starfsfólk er gæðamál, stórt gæðamál. Hverjir eru ráðnir og fyrir hvað er þeim umbúnað. Og menn fóru að tala um mannauðsmál. Og nú heitir þetta mannauður og mannauðsstjórnun og mannauðssvið. Það eru 2 sjónarmið þess vegna sem að koma til álita þegar fólk er ráðið. Það eru faglegu sjónarmiðin. Erum við að verja fé, í þessu tilfelli við ráðningar á starfsmanni, í besta þágu til að efla þjónustuna sem okkur er ætlað að halda upp í góðri og sem öflugustri. Og svo þarf, ef við ákveðum það, að vera til fjármunir til að standa undir því. Svo við getum ekki haft þessi 2 umhugsunarmál sem verða að vera forsenda fyrir ráðstöfun fjár í 2 hornum. Það bara gengur enga veginn upp. Þannig að þetta er einhvers konar tilraun til útfærslu á fyrirkomulagi sem er ósjálfbært. Algjörlega ósjálfbært og snýr náttúrulega í og með að skipuritinu. Þannig að það er mjög erfitt að vera sammála eða ósammála svona tillögum þegar að forsendurnar eru ekki alveg réttar og sjálft skipulagið er ekki í góðu lagi. Og ég er sammála því sem sagt að hér varðandi prókúru, hittir hann að það eru ákveðin völd líka reyndar sem tengjast prókúru, en það snýr að því að tryggja að greiðslur sé í samræmi við reglur og lög og er ákveðið eftirlit sem fylgir því, þó að forsendan fyrir greiðslunum sé annar staðar. En eins og ég segi, það þarf að fara endurskoðun fram á skipulaginu til þess að við getum komið þessi í góðan farveg og þessar tillögur mæta þeirri kröfu ekki. Til máls tekur Steindór Haraldsson og eftir honum talar Einar Már Sigurðarson og lýkur þá þessari umræðu. Já, forseti, ég skil þessa umræðu ákaflega vel. Þetta lítur út fyrir að vera með flókið og það er það. En svo kannski þeir sem eru að koma hérna nýjir að halda því að hafa ekki lögð mikil vinna í þetta, hafa lögð gríðarleg vinna í þetta. Og við stóðum frammi fyrir ákveðnum vanda. Og vandinn var sá að það voru sett lög það á Alþingi Íslendinga sem heita þjóðkirkjulög að kirkjuþing bæri ábyrgð á öllum fjármálum þjóðkirkjunnar. Og þá kemur spurningin, hvernig á kirkjuþing að axla þá ábyrgð? Einfalt mál. Kirkjuþing verður að axla þá ábyrgð og getur ekki látið einhvern annan gera það. Við stóðum frammi fyrir þessu. Og Bjarni Snæbjörn Jónsson var fenginn til þess að fara í þetta, einhver færasti stjórnsýslufræðingur landsins. Og hann byrjaði á því að vinna eitt skiprit, eðlilega. Hann gafst upp við það. Það reyndist óhæft. Hann gafst upp við það og spurði hann bara það hérna á eftir. Þess vegna var farið í það að reyna að gera þetta eins og þetta er. Og það er ekkert sko endilega það besta sem til er.
og það var alltaf meiningin að reyna að sníða agnúan af og reyna að finna hægt og sígandi þá leið sem fær En við stöndum alltaf frammi fyrir því að við sem erum í þessum sal, við berum ábyrgð á fjármálum þjóðkirkjunnar og engin annar. Og við skulum ekki gleyma því. Það sem Árni var að segja hérna Rita firmansi, ég tek algjörlega undir það með hann. Það eru fullt af svona smáum hlutum sem við þurfum bara að opna augu okkar fyrir og við þurfum að reyna að laga það sem að miður fer og reyna að sauma þetta eins vel og við getum. Þannig að þetta verði ekki svo stagbætt flík. Og það vinna, það samtal og við þurfum að koma að því með jákvæðu hugafæri. Takk fyrir. Þá tekur framsögumaður til máls Einar Már Sigurðarson. Forseti, enn og aftur þakka ég ágætar umræður og þetta fer bara í sarpingóða og við nýtum. Mér langar að taka undir nokkuð af því sem hér hefur komið fram og bæti kannski við örlitlu frá umræðurum áflana því þetta er nátengt. Mér finnst til dæmis hugmyndir sem Arnfríður nefndi málþing, eitthvað sem við þurfum að skoða mjög alvarlega. Ég held að það sé eitthvað sem við þurfum að gera og það tengist auðvitað líka þessum umræðum bæði frá Árna og Rúnari og Steindóri líka varðandi skipulagið og skipurítið. Þetta er eitthvað sem við þurfum akkurat að vanda okkur við og eins og Steindór bendi á, þá var þetta gert svona því að það lá á og að þetta finna lausn og komið svo stað og auðvitað lærum við kannski mest af reynslunni í því hvað hentar og hvað hentar ekki og við höfum auðvitað kallað Bjarna til okkar til þess að ræða þessi mál og við erum sammála því. Og ég tek sterklega undir það að við þurfum að fara í þetta ferli. Það eru þarna vankantar sem við þurfum að finna góða lausn á. Og ég hefði náttúrulega séð fyrir mér svona eftir árið sem sagt og þá væri kannski eðlilegt að fara í það og það er alveg hárrétt að hér við að reyna svona að einhverja vísbendingar í hvað átt við viljum fara. Það er líka mikilvægt sem kemur fram hjá Árna og fleiri hafa tekið undir. Það er auðvitað það bara eðlileg vinnubrögð að séu tveir sem rita upp á þegar að stóri hlutir að gerast. En varðandi samt eignasölunátni þá það ekki alveg svo að Birgir geti bara sett allt undan okkur svona 1, 2 og 3. Það má ekkert selja nema að kirkjuþing hafi samþykkt. Jú, en ef hann ritar firma þá getur þá það, já. En þá það bara framkvæmdurinn að vera nógu snögg að segja upp, sjáðu. Ef að fyrir að koma ykkur slíkar hugmyndir en auðvitað já, og það auðvitað bara frá því gengi og það vinnurregla, hann ekkert í slíku allavega við ekki staðin að því ræða við okkur og þannig ber að gera það því að það sendt framlengt til okkar þetta vald sem að Steindór var að tala að kirkjuþingi hefur og engin annar þannig að það afar mikilvægt og eins og ég sagði ykkur áðan þá höfum við tekið það alvarlega og kannski stundum of alvarlega en við bara lítum á þetta sem mikilvægt og þarft verk og erum að reyna að gera okkar besta í því. Og líka önnur hugmynd Kristján farinn. Það veitum ekki á að reyna eins og ég sagði við hann að hælunum, það ekki svo oft sem það hægt að nota þetta ekki verið til þess, en það var þetta að horfa til Norðurlandana, skiljiði hvað að gera það. Það held ég að sé mjög gott og við höfum aðeins rætt það, sérstaklega Noreg, að það sé einhvað sem við þurfum svona aðeins að velta fyrir okkur, því þeir eru kannski aðeins undan okkur, skiljiði, þannig að þeir eru búin að rekast á eitthvað sem við getum lært af og það bara hið besta mál. Ég trúi því að Kristján sé bara horfa út hinn norræna glugga. Þá fyrri umræðu lokið 15. mál, lagt til að máli fari í aðra umræðu. Þeir sem geta samþykkt það gjör svo vel að gefa merki. Takk fyrir, lagt til að máli fari í fjárhagsnefnd. Sem geta samþykkt það gjör svo vel að gefa merki. Takk fyrir. Og þá komið að því að við ætlum að reyna að klára 23. mál. Það tillaga af starfsreglum breyting á starfsreglum skipulag kirkjunnar í héraði númer 1026 frá 2007 með síðari breytingum flutta biskup Íslands og tekur framsögumaður til máls Agnes M. Sigurðardóttir biskup. Forseti, þessi tillaga fjallar sameiningu sókna að beiðni heimamanna. Það
þannig að 1. grein starfsreglna skipulagi kirkjunnar í héraði 12. greinin breytist þannig að Breiðabólstaðar og Hvammstangasóknir í Breiðabólstað og Melstaðarprestakalli Húnavatns og Skagafjarðar prófastamið sameinist. Heiti sóknarinnar Hvammstangasókn. B. Hofs og Hofsósóknir í Hofsós og Hólaprestakalli Húnavatns og Skagafjarðar prófastamið sameinist og heiti sóknarinnar Hofsósókn. Og í 3. lagi Odda og Keldnasóknir í Oddaprestakalli Suðurprófastamið sameinist. Heiti sóknarinnar Odda og Keldnasókn. Og svo önnur grein í starfsreglu þessar sem eru settar með heimild öðlast gildi 30. nóvember næstkomandi. Þetta skýrir sig nú sjálft því þetta eru heimamenn sem biðja þetta, senda þetta til biskupafundar eftir þetta hefur verið samþykkt hjá aðalsafnafundum, héraðsnefndum og síðan biskupafundur býrða til flutnings hér á kirkjuþingi. Orðið laust 23. mál. Gísli Gunnarsson tekur til máls. Forseti, ég vil aðeins greina frávarðandi sameiningu hofsóknar og hofsósóknar. Heldur sér nóg að hafa þetta 2S en ég ekki alveg viss. En það nefnilega, það aldrei sérstakt mál vegna þess að hér áður fyrr og þeir sem ekki þekkja til þá það þannig að það kirkja á Hofsósi en hofið bara svona kílómetri fyrir utan þorpið. Þannig að það mjög stutt á milli þessara kirkna og það var svo komið að það eru mjög fáir íbúar í Hofsókn og það þurfti að gera við kirkjuna, gera hana upp og það náttúrulega fámennus söfnuður hafði ekki efna á því. En á hofi býr kona sem treysti sér til þess bara að gera sjálf upp kirkjuna. Þannig að það var farin svo leið að afhenda eða selja henni kirkjuna og hún sem sagt þá eign hennar. Og skref B svo að sóknin fari sameinist Hofsósókn þar sem reyndar miklu meira safnaðarstarfi en í þessari kirkju. Ég nefni þetta vegna þess að það er þannig í Skagafirði, allir sikjum 24 kirkjur í Skagafirði og víða þetta orðið fámennasóknir. Ég vil nú ekki tala hverfisfélög. Víða þetta orðna fámennasóknir og þetta kannski, ég nefni þetta hér því að þetta Hofskirkja var hér áður fyrir bændakirkja og nú í rauninu hún orðin bændakirkja aftur. Þannig að þegar við erum að leita að leiðum til þess að passa upp á þessi vernduðu hús sem sagt fái sitt líf og viðhald, þá þetta kannski ein leið þar sem orðið svona fámennta hreinlega að einhverjar kirkjur verði bara aftur svo kallaða bændakirkjur. Nú það líka hefur þetta verið svona áhugamannafélög sem hafa tekið við slíkum kirkjum en ég held að í framtíðinni þá ég kannski eftir að aukast að við sjáum svona dæmi. Takk. Fleiri hafa ekki hvatt sér hljóðs svo forseti ætlar að kanna það hvort að það sé nóg að taka þessa einu umræðu. Þetta vilji heimamanna á þessum stað. Ég hef sagt fyrir mig að þetta já það má laga stafsetningu seinna en þetta bara þannig að þegar sókninni orðin svona fámenn og þetta hvílir mest á einni mannesku að þá bara betra að vera í samstarfi. Og keldur voru til dæmis alltaf annexía frá Odda á dögum Oddaveri á Sturlunga. Vilja menn samþykja það að málið sé tekið fyrir einni umræðu. Gjör svo vel ekki að merki. Takk fyrir. Þá ber ég málið upp í heild til sem geta samþykkt það. Gjör svo vel ekki að merki. Takk fyrir. Einhver á móti?
Málið er þannig afgreitt frá kirkjuþingi og þá gerum við hlé núna á þessum fundi.